Ӑшши пулнине манса каймап нихҫан. Тав тӑватӑп анне, эп таятӑп пуҫа. Хӑвӑрт хӑвӑрт иртеҫҫӗ ҫулсем, ҫулсем чӗрере хӑвараҫҫӗ санне, санне. Эс каланӑ манми сӑмахсем пурӑнма вӑй параҫҫӗ анне. Паян эпир кунта хаклӑ вӗрентекенӗмӗре, юлташӑмӑра, ӗҫтешӗмӗре Георгий Иосифович Федорова халалланӑ уява пухӑнтӑмӑр. Паллӑ литература тӗпчевҫи, ҫыравҫӑ, Чӑваш Республикин патшалӑх премин лауреачӗ, Чӑваш Республикин наукӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Георгий Федоров профессор нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 75 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Шел, 2015 ҫулта Георгий Иосифович пирӗнтен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн вӑл калама ҫук пысӑк ҫухату. Апла пулин те унӑн ҫутӑ сӑнарӗ, пархатарлӑ ӗҫӗсем, ӑслӑ, тарӑн шухӑшлӑ сӑмахӗсем яланах пирӗн асра юлӗҫ. Георгий Иосифович Федоров профессорӑн пурнӑҫӗн тапхӑрӗнчи пысӑк пайӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе ҫыхӑннӑ. 1998 ҫултан пуҫласа 2015 ҫулччен Георгий Иосифович пирӗн патра университетра ӗҫленӗ. Чи малтанах вӑл стилистика кафедрин пуҫлӑхӗ те пулнӑ. Кайран культурологи специальноҫне уҫсассӑн культурологи кафедрин пуҫлӑхӗ пулса ӗҫлерӗ. Георгий Осипович тесессӗн пирӗн куҫ умне унӑн сӑнарӗ шуса тухать. Чи малтанах ырӑ кӑмӑллӑ. Унӑн кӑмӑлӗ чи илемлӗ чечексен пуххи тесе калас килет. Таса чунлӑ, питӗ интеллигентлӑ, ӑслӑ. Вӑл кандидат филологи наукисен кандидачӗ кӑна мар, филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ те. Вӑл ертсе пынипе вунӑ кандидат хӑйсен диссертацине хӳтӗленӗ, пӗр тухтӑр ӗҫӗ вӑл ертӳҫӗ пулнипе хӳтӗленнӗ. Георгий Иосифович вӑл ӑслӑлӑха парӑнса тата ӑслӑлӑха парӑнтарса ӗҫленӗ пысӑк ученӑй. Кунта Георгий Иосифовичпа пӗррехинче калаҫса ларнӑ саманта аса илсе хӑварас килет. Вӑл хӑй каласа панинчен. Вӑл калатчӗ, фразеологипелен фразеологипелен ӗҫлеме пединститутра студент пулнӑ чухнех пуҫланнӑ эпӗ. Пуҫ ҫӗклеме, хӗрсем ҫинчен мансах илемлӗ литературӑран фразеологи тӗслӗхӗсем ҫыра-ҫыра илеттӗмӗрччӗ, библиотекӑран тухма пӗлмесӗр ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Вара библиотекӑри сӗтел ҫинче фразеологи тӗслӗхӗсем карточкӑсемпелен купаланса выртатчӗҫ купи-купипе. Апатланма кӑна кайса килме ӗлкӗреттӗмӗрччӗ. Вара апатланма кайнӑ чухне ҫырсах параттӑмччӗ, карточкӑсене тӗкӗнме юрамасть. Пӗррехинче апатланса килтӗм те тет, ҫавӑнта хут татки выртать. Хорошо, Гера, не тронем, не переживай, тесе ҫырнӑччӗ тет. Чӑваш чӗлхин фразеологи словарӗнче ытларах фразеологизмсем эквивалент меслечӗпе пулнӑ тӗслӗхсем. Тӗслӗхрен, йывӑра килнӗ тугӑ пришлось тесе куҫараттӑм, куҫарнӑ тӗслӗхсем нумайччӗ тет. Анчах та манӑн ҫавӑн пек тӗслӗхсемпе килӗшес килместчӗ, тетчӗ Георгий Осипович. Манӑн сӑнарлӑрах тӑвас килетчӗ. Тӗслӗхрен, тугӑ пришлось йывӑр килнӗ тӗслӗхе манӑн чӗрке ҫине кӑвар ӳкнӗ, аркӑ ҫине кӑвар ӳкнӗ, кӑвар хыпса сывлать текен тӗслӗхпе куҫарас килет тетчӗ. Ҫавӑн пек хӑйӗн ӗмӗтне вӑл пурнӑҫа кӗртрӗ. Паянхи чӑваш фразеологийӗн ӑнлантаруллӑ словарӗ вӑл чӑваш чӗлхине сӗткен кӳрсе тӑракан питӗ паха ӗҫ пулса тухрӗ. Вӑл словарьпе эпир вӑл словарьпе эпир нумай ҫул питӗ тухӑҫлӑ усӑ курӑпӑр-ха. Словаре тухсассӑн эпӗ хам та словарьне вулама, ирхине тӑрсассӑнах алла ярса илтӗм те словарьне вулама пуҫларӑм. Саккӑр ҫитнине ҫитнине те сиссе юлман ӗҫе каймалла, а словаре алӑра вуланать, вуланать, вуланать. Мӗн чухлӗ илемлӗ тӗслӗх, мӗн чухлӗ пуян материал. Хальччен нихӑш словарьте те ҫырӑнса юлман тӗслӗхсем, вот студентсем эсӗр ҫӑвар карса итлетӗр халь, Георгий Осиповичӑн словарьне вуласассӑн тӳрех интереслӗ тӗслӗхсем, илемлӗ тӗслӗхсем куҫа куҫ тӗлне ӳкеҫҫӗ. Георгий Осипович пирӗнпе пӗрле пулнӑ пулсан, паллах, 75 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ, анчах та шел, пурнӑҫ кустӑрмине тытса чараймӑн, Турӑ ҫырнине хуратаймӑн. Нумаях калаҫса тӑрас килмест. Кунта пирӗн факультетра Георгий Осиповичпа пӗрле туслӑ пулнӑ юлташсем те, ӗҫтешсем те чылай, вӗсем те каярах нумай калаҫӗҫ. Георгий Осиповичӑн сӑнарне эпир ҫутӑ сӑнарне яланах асра тытӑпӑр паллах. Вот знаете, мы живем с вами в пространстве вечности. Но в этом пространстве вечности бывают мгновения, которые дарует Земле человека, который в душе несет эту вечность. Понимаете? Это удивительная сущность. Вот этой удивительной сущностью нести в себе вечность и представлять ее и в своих лирических произведениях, и в аспекте литературоведения, и в толковании слова было даровано человеку, которого мы очень любили, молча любили. Бывает, тихонько откроется дверь кафедры, негромким голосом Георгий Иосифович вопрошал всегда. Ну, левая, лайи, мӗн вуларӑр-ха? Тӗнче асамлӑхне тӑнларӑр-и, туйрӑр-и? Ай-ой, ман эп нихҫан та илтмен ҫын пек калани тӗнче асамлӑхне. Вӑл пирӗнпе пӗрлех ҫӳрет тесе калатчӗ. Ҫак тӗлӗнмелле япала вӗт, а? Георгий Иосифович, однажды, когда я готовилась, мы же статьи пишем, ну, открыла слова Рашмарина и читаю объяснение касательно лексемы «тӑн». Мӗн-ха вӑл тӑн? Пуҫтарнӑ ӗнтӗ сӑмахсем пуххине Ашмарин. Вырӑсла та, чӑвашла та калаҫап та каҫарӑр мана. Георгий Иосифович мана калать, ай-ой, ыран сана илсе килсе парап-ха тет. Вара Илсе килсе пачӗ. На русский переведу. Извините уж вы меня. Вот понимаете, у каждого человека бывает талисман памяти. Книги Георгия Иосифовича можно купить в магазине. Но где его почерк, вот этот листок, который он мне подарил с его почерком, его в магазине не купишь ни за какие деньги. Он у меня лежит вместе с книгами Георгия Иосифовича. Хальхи сиксе пачӗ те калать. Ашмарин словарӗнче нумай ҫырнӑ-ха тет тӑн ҫинчен. Анчах эп шутласа пӑхрӑм та ӗнер тет. Ак ҫав пек япаласем пуҫа кӗчӗҫ тет. Пӑх-ха тет, тӑна ил тесе калаҫҫӗ вӗт пирӗн ват ҫынсем ялсенче. Илтнӗ эс ҫавна, Галина, тесе ыйтать манран. Илтнӗ теп. Навоз кӑларнӑ вӑхӑтра та, вут ҫулнӑ вӑхӑтра та тӑна ил тесе калатчӗ. Чӑнах та кӑтартатчӗ те навоз мӗнле кӑлармаллине. Тӑна ил-ха тесе калатчӗ пире ҫамрӑксене. Калав-ха Георгиевича. Тӑна кӗр. Чӑнах та ватҫынсем пухӑнатчӗ те эпир пӗчӗккисем ӗҫе вӗреннӗ вӑхӑтра. Кусене тӑна кӗртмелле-ха, тесе калатчӗҫ. Чӑн та, Георгиевич ун пекке те илтнӗ эпӗ тӑна кӗртнӗ пире. Тӑн пӗлми пул, ҫам пекки те пур тет, тӑн пӗлми пул. Ай-ой, мӑнара вӑл, вара мана Георгиевич куна ӑнлантарса парса куна эп ялсенче илтмен. Тӑн пӗлми ту, куна илтнӗ. Хӑшсем вӑрҫа каҫҫӗ те, вӑрҫа каясси те пулать вӗт ялсенче. Вот ҫавӑн пек сӑмахсем вара тухса каҫҫӗ. Кам та пулин. Вара Георгиевич кӗтех шӑпланчӗ те в молчании погрузился. Вара хӑть вӑхӑт иртсен калать-ха, вулать те малалла калать мана. Тӑн ҫитер, тет, тӑн ҫитер, ҫак тӗнче тӑрӑх утма. Ай-ой, пур чух тӑн ҫитмест-ха ман тесе калап ӗнтӗ. Ҫавӑн пек калаҫса ларап пӗр-пӗринпе. Тӑн. Вот тӑн ҫинчен калаҫрӑмӑр. Кайран вӑл калать мана, а сана ӑс ҫинчен илсе килсе парас мар-и тет. Ашмарин словарь ҫинче ӑс ҫинчен калани пит нумай-ха. Ман хамӑн шухӑшсем пур. Тепӗр кунне мана тепӗр лист илсе килсе пачӗ ӑс ҫинчен. Ӑс ҫинчен тӗлӗнмелле япаласем, фраземы тесе ҫырнӑ ӗнтӗ вӑл ӑна. Вот ҫавсем, ой, извините, ҫавӑн пек пирӗн Георгий Иосифович. Для меня он был, нумай калаҫмастӑп. Для меня он был и останется, пока я живу, знаете, такой глыбой, которую с места сдвинуть невозможно. В литературоведении, в культурологии, в понимании слова. Но основное его качество – он очень мало говорил. Вӑл пит савӑт калаҫнӑ. Кафедра калаҫмасӑрах ларатчӗ, пӗрмай диссертацисем вулатчӗ, кӗнекесем вулатчӗ. Вот кто пребывает в молчании, спрашивает Мартын Хайдеггер и отвечает. А в молчании пребывает тот, кто несет в себе Вселенную. Вот таким для меня был, остался и будет Георгий Иванович. Спасибо Галине Федоровне, спасибо детям, спасибо всем вам, кто помнит, пришел сегодня, чтобы почтить этого удивительного, тонкого человека. Иртнӗ ӗмӗрӗн сакӑрвуннӑмӗш ҫулӗсенче чӑваш литературин пӗлӳ лаҫҫинче ҫӗнӗ варкӑш пулчӗ. Чи малтанах илемлӗ литература историне Михаил Федоровран мар, малтан Сироткин пек калатчӗ. Авалхи Пӑлхар тапхӑрӗнченех тӗрӗксен пӗрлӗхлӗ сӑмахлӑхӗнченех пӑхма пуҫларӑмӑр. Унтан манӑҫа кӑларнӑ ятсене тавӑрма вӗсен пултарулӑхне тишкерме тытӑнтӑмӑр. Ӑслӑлӑхри тӳнтер социологсемпе хыттӑн калаҫса тавлашса илтӗмӗр. Тишкерӳре малти вырӑна илемлӗхе лартма кирлине ӗнентерме тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак тапхӑрта пире ҫӗнӗлле шухӑшлакан литературоведсем питех те кирлӗччӗ. Ун чухне Анатолий Васан тата ыттисем тӑрӑшнипе тӗпченӗ вырӑнне пӗр шкулта нумай ҫул вӑй хуракан Федоров текенскере, ара ун чухне вӑл тӗпчевҫӗ пулнине пӗлсех кайман эпир, ӗҫе илме май килнӗччӗ. Ӑслӑлӑх канашӗнче, канашӗн ларӑвӗнче пӗр сасӑ ҫитмерӗ. 50% тата 50% тата тепӗр сасӑ кирлӗ пулнӑ. Вот ҫав тепӗр сассине консерваторсене чӗлӗм туртма кайнӑ пулнӑ. Николай Егорович Егоров пулнӑ. Савӑнса карӑмӑр, тура тавах чӗлӗм, чӗлӗм туртакансене тавах тесе мухтантӑмӑр ун чухне. Вот вара пин Георгиевич ҫавӑн пек ҫӗнтерчӗ. Ҫавӑн пек йывӑррӑн оппозицине ҫӗнтерме пултарнӑ вырӑн чухне. Халӗ ҫак факта ҫав ҫулсенчи пысӑк ҫитӗнӳ вырӑнне хурса. хаклатпӑр. Ҫапла майпа сӑмахлӑх тӗпчев анине Георгий Федоров ҫитсе кӗчӗ. Вӑл ӗнтӗ унччен ӗҫленӗ пулнӑ институтра, анчах та чӗлхе пайӗнче ӗҫленӗ. Кунта биографире ҫырнисем пур, вӗсем пирки каласа тӑмастӑп. Анчах та вот Георгий Иосифовичӑн 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче литература анинче, литература тишкерӗвӗн анинче вӑй хумалла пулчӗ. Ак унӑн 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче ҫырнӑ 91-мӗш ҫулта пичетленсе тухнӑ художественный мир Федорова Яра монографине илер-ха. Унччен чӑваш сӑмахлӑх тӗпчевӗнче илемлӗ тӗнче тесе калани тӗл пулсах каймаҫҫӗ. Федоров ҫакӑн лава кӗнекене кӗртрӗ кӑна мар, вӑл ӑна пула ҫыравҫӑсен пултарулӑх тӗшшине тупса палӑртма пултарчӗ. Уйрӑмах проза ӑстисемне. Эпӗ кунта икӗ пысӑк ҫыравҫӑ кӑна асӑнасшӑн, Уяр тата Юрий Скворцов. Ҫак прозаиксен пултарулӑхне Федоровран ытла пӗлетӗп теме камах пултарайтӑр-ха. Тӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче пирӗн юлташӑмӑр тӗрлӗ культурӑсен диалогӗ, каланман сӑмах поэтики, автор-художник, пултарулӑх гносеологийӗ, илемлӗ шухӑшлав, поэтика воплощения, рефлективное сознание йышши ӑнлавсене кӑмӑллани сисӗнчӗ. Паллах, кунта тӗпчевҫӗ Бахтин, Библер, Виноградов тата ытти паллӑ ҫынсен витӗмӗ те курӑнмасть мар. Ҫапах та ҫав тӗпчевҫӗсенчи инструментарипе ҫырлахса лармарӗ вӑл, ҫӗннине шырарӗ. Тӗслӗхрен, нумай пӑнчӑлӑх текен ӑнлава илер-ха, кам астӑвать. Чӑваш ӑслӑхӗнче ҫав ӑнлавӑн пӗлтерӗшне, пӗлтерӗшӗпе функцине пуҫласа Федоров тӗпчерӗ, ҫӗнӗ сӑмах калама пултарчӗ. Е тата художник сӑнарӗ, культура символӗ йышши ӑнлавсене илер. Кунта та термин хыҫӗнче ҫӗнӗ меслетлӗх, ҫӗнӗ шухӑшлав курӑнать. Ҫапла вара Федоров Литература тӗпчевне пӗрремӗшӗнчен чылай тарӑнлатрӗ, иккӗмӗшӗнчен унӑн чиккисене сарсах пычӗ. Вӑл ытларах философи, мифологи сийӗсене асӑрхама кӑмӑллани сисӗнчӗ. Калу, пуплев тӗсӗсене сӑнани ӑна авторпа герой, стильпе жанр ҫыхӑнӑвӗсене тӗпчеме май пачӗ. Малтанласа Георгиос эстетики илемлӗх категорийӗсемпе шухӑшлатчӗ. Аталаннӑҫемӗн вӑл он, шухӑшлав, контекст пирки калаҫа пуҫларӗ. Тӗпчевҫӗ ытти ӑслӑлӑхсенчи ӑнлавсене сӑмахлӑх теорине ӑнӑҫлӑн кӗртме пултарчӗ. Кайрах унӑн куҫӗ тӗлне культура контекстӗнчи сӑмахлӑх ӗмӗлкисем, ҫӳрепкисем курӑнма пуҫларӗҫ. Хветӗр Уяр пухса хатӗрленӗ Чуваши русской литература публицистики кӗнекен умсӑмахӗнче Георгиевич культура философи ыйтӑвӗсене хускатма пултарчӗ, чылай ҫӗнӗ шухӑш каларӗ. Ытти тӗпчевсемпе пӗрле вӑл ҫыруллӑ культура, сӑмах культури пирки шухӑшларӗ, ҫав ӑнлавсене философи сӗмӗ кӗртрӗ. Халӑх культурипе цивилизаци ҫулӗ хайхи наци ӑнӗпе килӗшсе тӑрать-мӗн. Ӑна вара тӗрлӗ сӑпатлӑ чӗлхепе пуплев ӑнӗ, эстетика ӑнӗ, историлле ӑн, философилле ӑн, Психологиллӗ ӑн ҫырать тӗпчевҫӗ хӑйӗн Иван Мучи пултарулӑхӗ тата чӑваш литературинчи кулӑшӑн илемлӗ хӑйне евӗрлӗхӗ Шупашкар икӗпинте пӗрремӗш ҫул ӗҫӗнче. Кунта автор эстетика ӑнне наци ӑнӑн пӗр пӗчӗк пайӗн курса хаклани пӗлтерӗшлӗ. Сӑмахлӑх тӗпчевҫин эстетикӑна кӑна мар, наци ӑнӑн ытти турачӗсене те, тӗп пулнине те курса пӗлмелле. Ҫак туртӑм ман шухӑшӑмпала ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи чӑваш сӑмахлӑх пӗлӗвӗн чи пысӑк ҫӗнӗлӗхӗсенчен пӗри. Пир литературоведсем он наци культурин вӑхӑчӗпе талккӑшӗ чӑваш цивилизацийӗ пирки сӑмахлама тата шухӑшлама пуҫларӗҫ. Ку тӗлӗшрен Георгий Иосифович чи хастарри пулчӗ. Тӗпчевҫӗ чӑвашсем сӑмах патне туртӑннин сӑлтавӗсене шырать. Чӑвашсен сӑмахлӑ культури вара икӗ йӗппе кайнӑ, асӑрхать ӑсчах. Пӗрисем калассине пӗлтерсех тенипе, пӗлтерсех тенипе нумай сӑмахлӑх енне ҫул тытнӑ Игнатий Иванов, Иван Юркин, Илпек Микулай, Анатолий Емельянов, Таллеров. Теприсемшӗн хӑш-пӗр кӑмӑла каймасӑр каламасӑр хӑварасси те юравлӑ пулнӑ. Иван Яковлев шкулӗнчи букварь Иван Мучи, Михаил Федоров, Илья Тӑхти, Хветӗр Уяр, Хветӗр Агивер. Автор шучӗпе каласа пӗтермен шухӑш итлекене вулакана пин вӑрттӑнпа илӗртнӗ. Ҫавнашкал ытарлӑ ӑнӑ ай текста подтекста калать ӗнтӗ, кайнӑ. Эппин, кулӑш вӑл философи категорийӗ кӑна мар, вӑл малли мел те, стиль, шухӑш инструменчӗ те. Федор чӑваш сӑмахӗн нумай функцилӗхне те, унӑн пулӑш мехелӗпе тӗрлӗ енлӗ ҫыхӑнӑвсемпе те тӗплӗн тишкерчӗ. Вӑл юптарупа вултӑва тата шахвӑртӑва чӑвашсен сӑнарлӑ шухӑшлавӗнчи философийӗн тӗп калӑпӗсенчен пӗри тесе шухӑшлать. Пурнӑҫ малашӗ ҫав калӑпра сӑмах культура символӗ пулнӑ та пӗтӗмлетет пирӗн тӗпчевҫӗ. Чӑваша унӑн историйӗпе, шухӑшлавӗпе, философиллӗ ӑславӗпе хакласа пӑхни, унӑн чун-чӗрине кӑмӑл-сипет ӗнерӗвӗн юхӑмне тӑнлани Федорова ҫӗнӗ меслетлӗх патне илсе ҫитерчӗ. Вӑл каярах культура философ пек, сӑмаха халӑхӑн ӑнӗ витӗр куракан пек пулса ҫитрӗ. Ҫак сулӑм чӑваш литература пӗлӗвӗнче ҫӗнӗ шая ҫӗкленме пулӑшрӗ. Акӑ хайхи эпӗ маларах каланӑ шухӑш, иртнӗ вунӑ ҫуллӑх Федоровӑн пулчӗ тени тӗрекленчӗ те. Вӑл тарӑн ӑслӑ тӗпчевҫӗ кӑна мар, шанчӑклӑ тата ырӑ юлташ та. Ун калаҫӑвӗнче чеелӗх мар, ӑс малта пыратчӗ. Вӑт аса илес килет. Сирӗн кӗрӳпе кайнӑччӗ-ха ун чухне хӳтӗлеве Хусана карӑмӑр. Тухтӑр диссертаци хӳтӗлевне. Чӑнах та, ӗнтӗ халь ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, кам мӗнсем те, ыттисем те асаттесенче каласа пачӗҫ. Тутарсем тӗлӗнсе кайрӗҫ. Тӗлӗнсе кайрӗҫ. Вӗсем те чӑваш литератури хӑй те вӑйсӑр, чӑваш тӗпчевҫисем те ҫавнашкалах вӑйсӑр тесе шухӑшланӑ пулнӑ. Георгиевска хӳлеве кайиччен. Ҫакӑнта тӗрӗссипе каласан, Гергес шурӑ утпа таврӑнчӗ Шупашкара. Ӑна питӗ ырларӗҫ, тӗлӗнмелле. Ҫавӑн хыҫҫӑн чӑваш литературине те карта пуҫларӗҫ. Вот тутар менталитечӗ ҫавӑн пек. Ӑна калӑпӑр ятлаҫса вӑт хӑйне мӑнна хурать тесе мӗнлесе ятлаҫса ӑна итлеттерейместӗн. Ӑна тӗлӗнтерейместӗн. Вот Георгиевич тӗлӗнтерчӗ ӑна. Мӗне тӗлӗнтерчӗ? Хӑйӗн ӑсӗпе тӗлӗнтерчӗ. Эпир сиртен ӑслӑрах тесе каламарӗ, анчах ҫапах хӑйӗн пултаруллӑ диссертацине ҫав кӑтартса, вулаттарса, тӗлӗнтерсе вара тӳрре туха пуҫларӗҫ ытти тутарӗсем. Вот эпир ытларах историпе аппаланса ларнӑ та теорине кӗрсе кайман та, вӑхӑт пулман та тата ытти-ытти. Тӳрре тухаҫҫӗ Георгий ҫумӗнче. Вӑл питӗ пысӑк ҫитӗнӳ пулчӗ вӑл. Ҫав Хусана кайса, ну, апла каламалла-и, каламалла мар сӑмахне, хӑш-пӗрисене сӑмсисене шӑлса килчӗ. Вот пирӗн тӗпчевҫӗсем ҫавна ман шутпала асра тытмалла. Эпир хамӑра ниепле те вӑйпа хистеттерсе юраттарма пултараймастпӑр. Юраттарас пулсассӑн ӑспа ҫуталса, тӗлӗнтерсе кӑна юраттарма пулать. Ытти халӑхсене те, ытти ҫынсене юраттарнӑ пекех. Кашни пиртен кунта тухса калаҫма хӑюлӑх ҫитерекенсенчен илес пулсан ӗнтӗ паллах, ман шутпа чӑннипе те лайӑх пӗлеҫҫӗ Георгий Иосифовича пӗлнӗ. Пурнӑҫра хутшӑнса пӗрле ӗҫленӗ тата килнӗ, тата килнӗ. Эп ҫавсенчен пӗри хам пулса тӑрап ӗнтӗ. Но мӗн каласшӑн, эп тӳррипе калас пулсассӑн эп калаймастӑп, эпир ҫав тери Георгий Иосифпа каҫса каймалла ҫывӑх туссем пулнӑ тесе. Эсир ӑнланатӑр ӗнтӗ, Туслӑхпа тӑшманлӑх хушши вӑл, вӑл калама ҫук пысӑк. Каҫса пӗтмелле мар ҫырма, тарӑн ҫырма. Анчах та эпир вӑт ҫав чӑн-чӑн туслӑх енче ҫывӑхрахчӗ пулмалла, варринче мар. Вот. Ну, унта ӗнтӗ пурнӑҫри лару-тӑрусем, вӗсем пирӗн пурнӑҫра ҫав тӗрлӗ пирӗн пире витӗм параҫҫӗ. Калама ҫук нумай пурнӑҫри тӗрлӗрен лару-тӑрусем, ҫынсен хутшӑнӑвӗсем. Кашни ҫын вӑл таҫта вуланӑччӗ, ҫынпа ҫынна ҫыхӑнтаракан, пӗрлештерекен тӗвӗ. Уйрӑмах Георгий Иванович йышши ҫынсем вӗсем ӑна илес пулсассӑн чӑнах та вӑл ансӑр ушкӑна пӗрлештерекен ҫын марччӗ, вӑл калама ҫук ытама кӗмен тем сарлакӑш ушкӑн ҫеҫ те мар, эртел ҫеҫ те мар. Ну, чӑваш ҫӗрӗнчен тухса каятчӗ вӑл. Унӑн ҫыхӑнӑвӗсем ҫынсемпе, тӗрлӗрен ӑслӑлӑх ҫыннисемпе, вӗсем хушшинчи ҫыхӑнӑвӗсем унӑн кунта каларӗҫ те ӗнтӗ ман умӗн. Чӑн малтан Георгий Ивановичӑн тӗрлӗ енлӗхӗ тӗлӗнтеретчӗ мана. Тӗрлӗ енлӗ пулать вӗт-ха Турӑ панӑ талант. Литература ӗҫӗнче ҫеҫ мар, литература тӗпчевӗнче ҫеҫ мар, калӑпӑр, вот унӑн музыкӑри ӑсталӑхӗ пирки вӑл ӑсталӑхӗ ҫеҫ мар-ха, вӑл чунӗ, музыкант чунӗ тесе каласан тӗрӗсрех пулать пуль. Вӑл чӑн-чӑн музыкантчӗ. Енчен те вӑл музыка училищине кайнӑ е консерваторине кайнӑ пулсан унран тӗлӗнмелле пысӑк музыка ӑсти пулса шӑранса тухатчӗ пуль туптанса. Эп иккӗленмес ун пирки. Эпир унпа юрлаттӑмӑр. Чылай эпир Патӑрьелне пӗрле ҫӳренӗ. Вот вӑл калама ҫук меллӗ самант. Ҫул ҫинче сехет ҫур калӑпӑр ик сехет каян тем ҫинчен те калаҫса илме пулать. Ҫав вӑхӑтрах юрлаттӑмӑр. Вот чӑваш юррисене сӑвӑ калаттӑмӑр. Георгий Ивановичпа ун сӑвӑсем нумай пӗлетчӗ вӑл, хӑй сӑввисене те. Ну, эрудици Георгий Ивановичӑн тӗлӗнмеллеччӗ, паллах ӗнтӗ. Эрудици вӑл, вӑл сайра тӗл пулакан эрудици. Чӑнах та, мӗн кӑна вуламан, каларӑм ӗнтӗ, литература ҫинчен ҫеҫ мар, литература тӗпчевӗ ҫинчен ҫеҫ мар, вот тӗнче культурин, калӑпӑр, тӗрлӗ енче, тӗрлӗ тӗрлӗ енлӗ ӑсталӑхне алла илнӗ, калӑпӑр, деятельсене, ӗҫченӗсене вӑл пултарулӑхне лайӑх пӗлетчӗ. Европа, Франци литературин, калӑпӑр. Унпа асӑрханса калаҫмаллаччӗ. Вӑл енчен темле темскер персе ярсассӑн ырӑ мар, ырӑ мар, мӗншӗн тесессӗн вӑл тем те пӗлет, тем те пӗлет. Ҫав вӑхӑтрах, ҫав вӑхӑтрах интеллектпа ӑс енчен ҫеҫ мар, вӑл тасалӑхӗ, мораль тӗлӗшӗнчен вӑл вот Галина Ермакова каларӗ, Вӑл темле вӑтанчӑкрахчӗ те тата темле. Питӗ калама ҫук сӑпайлӑ ҫынччӗ. Хӑйне сиксе тухма, хӑйне кӑтартма нихӑҫан та талпӑнмастчӗ вӑл. Вот ҫавӑнта, тен, чӑнах та вӑл Георгий Ивановичӑн Турӑ пани ҫанта нумай палӑратчӗ пуль тепе. Чӑнах та нумай сахал пӗлекен ҫын вӑл нумай чӑнах та мӗн тума тӑрӑшать. Унӑн ирӗксӗрех кӑтартма тивет хӑйне. Кӑтартма тивет, мӗншӗн тесессӗн ҫынран юлас мар тесе хӑй вӑхӑтӗнчен вӗренмен вӑл. Ну, ҫутҫанталӑк пурне те, тем каласан та пурне те пӗр пек пултарулӑх памасть. Вӑл унпа пирӗн килӗшмелле ӗнтӗ вӑл. Кама мӗнле, мӗн чухлӗ парать, ҫавӑнпа ӑна хутаҫ ҫакса ярать те пирӗн ҫурӑм хыҫне ҫутҫанталӑк. Вара ҫав хутаҫа эпир тӗве куркунӗ пек тултаратпӑр, пурнӑҫ тӑршшӗпе кам мӗн чухлӗ тултарма пултарать. Пухатпӑр, пуҫтаратпӑр. Георгий Иванович вӑл пыл хурчӗ пекчӗ. Вӑл шалтан та нумай кӑларать хӑйӗнчен, анчах пуҫтарса илсе, пӗрлештерсе. Вот Пурте ҫав пек калаҫҫӗ, ӑслӑ, ӑслӑ ҫын, нумай вӗреннӗ ҫынсем. Ҫавӑн пек пулӑхлӑ пулать тет, ҫавӑн пек пуҫтарни. Кӑткӑ пек только туртма пулать-ҫке-ха, кӑткӑ пек. Георгиевич хӑйӗнчен нумай кӑларатчӗ. Пӗрлештерсе вара ҫав хутаҫа вӑл тӑп тулли тултарчӗ. Чӑнах та тулли хутаҫпаччӗ вӑл. Вӑл хӑйне евӗрлӗ, паллах. Хӑйне евӗрлӗ Георгиевичӑн. Унсӑр пуҫне Наверное, кунта мана каҫарӑр, Георгий Иосифович, может, ҫитменлӗхсем те пулнӑ, пирӗн кашнийӗн пур. Анчах ҫав ҫитменлӗхсем те ӑна ман шутпа хӑйне евӗрлӗх кӳретчӗҫ. Ман шутпа. Вот тепӗр чухне ҫавӑн пек мӗнсенче ларатӑмӑр, чей ӗҫсе калаҫса ларатӑмӑр. Нумай, нумай калаҫнӑ эпир унпала. Ӑнсӑртран тепӗр чухне ман ҫума ларма лекетчӗ, унӑн или ман ун ҫумне ларма лекетчӗ. Ялан май килместчӗ ун пек. Ну, вара вӑл темиҫе раз мана каланӑ, час тӑвап хӗрелет, чӑнах та куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ. Дурачок, я ж тебя люблю, я тебя уважаю. Ҫавӑн пек каланисем питӗ асра юлнӑ. Эп ӑна калаттӑм, тоже питӗ ӑнланса. Унтан, унтан пысӑкрах Ҫынна хисепленине палӑртма ҫуккӑ пуль тесе шутларӗ. Дурачок, я ж тебя люблю, я тебя уважаю, тетчӗ вӑл мана, Николаевич. Вот. Вӑл вара маншӑн вӑл чи ҫав пек мӗнччӗ вӑл вообще. Унтан ытла мана савӑнтарма та, лӑплантарма та май ҫукчӗ. Унсӑр тата мӗскер юлчӗ ӗнтӗ. Ну, вӑл чӑнах та, ҫапла калам та, ҫӑлкуҫ пекчӗ, чӑнах та. Эсир пурте пӗлетӗр кунта ларакансем, ҫӑлкуҫран мӗн чухлӗ ытларах ӗҫетпӗр, хушӑнса пырать. Ӑна ӗҫни, тасатни пулать. Ӗҫсе вӑл пӑнтӑхса лармасть шыв, унтан ӗҫмелле. Вӑт ҫав енчен пӑхсан Георгиевич кама кӑна пулӑшмарӗ-ши вӑл? Эп студентсемпе аспирантсем пирки ҫеҫ каламастӑп. Хӑйӗн ӗҫтешӗсене, хамӑр ӑслӑлӑх ҫыннисене, кандидатсемпе докторсене тата вӑл пӗрешкел ӑстаччӗ, технически ҫав ӗҫсене те тума питӗ ун, ну, просто вӑл ҫӑмӑллӑн тӑватчӗ вӗсене. Ҫав вӑхӑтрах никам тӑвайман ҫав чӑн-чӑн тӗпчев ӗҫӗсем те ун ҫапла пулса пыратчӗҫ. Унта та вӑл питӗ тарӑн ӗҫлетчӗ. Тарӑн ӗҫлетчӗ. Ну, тепӗр чухне темиҫе раз, кунта тоже калама юрать, наверное, питӗ ҫав, ҫав тери уҫӑ кӑмӑллӑ пулнӑран питӗ ӳкӗнсе те калатчӗ вӑл. Вот шухӑшсене вӑрлаҫҫӗ тенине темиҫе раз эпна вӑл мана калатчӗ вӑл. Ӑна вӑл мана Унталла-кунталла пӑхкаласа калатчӗ. Ҫына Темиҫе раз пулнӑ ман ҫав пирки. Только калап, тепӗр ик кунтан хоп тет, те пичетре унта, те таҫта мӗнре, ҫав шухӑшсем уже хӑйсем тӗллӗн пурӑнма тытӑннӑ тет, тет, каласа янӑ тет. Эп ӑна Георгиевич ма теп, пӗлсе калаҫмалла Михха, каҫар мана, ну тепӗр чухне ҫапла эп ӑна сӗнӳ параттӑм, кампа калаҫмаллине, мӗнле состоянире калаҫмаллине. Ну, ку уже мӗнле каламалла. Каллех вот ҫав ҫитменлӗх тесе каларӑм, вӑл ырӑ енне куҫса каять. Ҫынна мӗн чухлӗ ытларах панӑ, ҫавӑн чухлӗ вӑл сапалать, пама пултарать. Ун чакмасть ним чухлӗ те. Вот эп ӑна ун пирки калаҫмалли, каламалли ман, ну, нумай чирлӗ пултӑм. Самый нимӗн те мӗн тӑвайман вӑхӑтра чирлӗ пултӑм эп. Кӗркуннере чирлесе ӳкрӗм те мана икӗ вакцинаци дифтерирен, грипран пӗр кунта турӗҫ те ман давленипе, юн пусӑмӗпе чӗре таппи ӑмӑртса чупма тытӑнчӗҫ. Ҫавна пула Георгий Иосифович пирки ҫырса параймарӑм. Ну, ман каламалли питӗ нумай. Эп кӑҫал та пулсассӑн уйрӑммӑн ҫырса парӑп-ха. Галина Федоровна, сире пысӑк тав. Увольнение сире тӗлӗнсе каймалла. Эпир пысӑк юлташа тӗлӗнсе каймалла чӑваш культурин улӑхне ҫухатрӑмӑр. Анчах та пӑхап та эпир ҫухатмаллипех ҫухатман ӑна. Вӑл пирӗнпе, вӑл пирӗнпе, вӑл пире малашне те вӑл пулӑшса эп ун пирки пырать нимӗн те иккӗленместӗп. Эпир вӑл утса ҫӳрекен энциклопеди пекчӗ. Ӑна эпир вулатпӑр, пӑхса уҫатпӑр та Георгиевич мӗн каланӑ-ха тесе. Каллех эпир унпа пӗрле, унпа вӑл пире пулӑшать, малашне те ҫавӑн пек пултӑр. Георгий Иосифович пирки калаҫнӑ май вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче те чылай вӑхӑт хушши ӗҫленине палӑртса хӑвармалла. Хӑйӗн ӑслӑлӑхри ҫул-йӗрне вӑл ҫакӑнта пуҫланӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика институтӗнчен вӗренсе тухсанах 1971 ҫулта вӑл тӗпчев институтне ӗҫе килет, чӗлхе пайӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Анчах та ҫав вӑхӑтрах вӑл литературӑпа та интересленет. Ҫакна унӑн Алексей Воробьев поэзийӗ пирки ҫырнӑ «Кӑмӑл турамӗ» ятлӑ ялавра 1972 ҫулта пичетленнӗ пӗрремӗш статйи те ҫирӗплетсе парать. 1974 ҫулта институтран кайсан Кайсан та Георгий Иосифович литература тӗпчевне пӑрахмасть. Сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче «Ялав», «Дружба» журналсенче унӑн Хветӗр Уяр, Юрий Айдаш, Анатолий Емельянов, Инди Ваҫҫи пултарулӑхӗсене тишкернӗ ӗҫӗсем пичетленеҫҫӗ. Вӗсене тӗпчев институчӗн ӗҫтешӗсем асӑрхаҫҫӗ. Вара ӑна каялла 1987 ҫулта Тӗпчев институтне чӗнсе илеҫҫӗ. Ҫапла майпа вӑл литературӑпа фольклористика пайӗнче ӗҫлеме пуҫлать. Тен, вӑл чӗлхе мар, литература енне туртӑннипе чӑваш чӗлхе пӗлӗвӗ ҫухату та тӳсрӗ пулӗ, ҫапах та унӑн чӑваш литература пӗлӗвӗнче туса хӑварнӑ ӗҫӗсемшӗн эпир кӑна мар, пирӗн хыҫҫӑнхи тӗпчевҫӗсем те нумай ырӑпа аса илӗҫ. Ӑна тав тӑвӗҫ. Чӑваш филологи ӑслӑлӑхӗнче ҫӗнетӳ тапхӑрӗ Георгий Иосифович ячӗпе тӳремӗнех ҫыхӑннӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Совет тапхӑрӗнче идеологие пӑхӑннӑ ӑслӑлӑх сакӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫнелле самаях улшӑнса каять, вӑл ҫӗнелет. Кунта Геннадий Юмарт, Анатолий Васан, Юрий Артемьев, Виталий Григорьев, Геннадий Хлебников тата ытти тӗпчевҫӗсене ячӗсене асӑнмалла. Вӗсемпе пӗрле Георгий Иосифович та ҫак ӗҫе тытӑнса ҫӗнӗлле монографисем, статьясем ҫырать, ҫӗнӗ меслетлӗх ҫине тайӑнса. 1990 ҫулсенчен пуҫласа тӗпчев хыҫҫӑн тӗпчев ирттерет, статьясем ҫырать. Виталий Родионов унӑн ӗҫне хакласа тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче чӑваш литература пӗлӗвӗнче тунӑ пысӑк ҫитӗнӳсем пурте тенӗ пекех ҫак тӗпчевҫӗ пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑскер ҫыхӑннӑскерсем тесе палӑртать. Ку питӗ пысӑк хаклав. Вӑл тӳрре килнине Георгий Иосифовичӑн ӗҫӗсем ҫирӗплетсе параҫҫӗ. Унӑн пӗрремӗш монографиех Хветӗр Уярӑн илемлӗ тӗнчи ятли. Авторӗ чӑваш литература пӗлӗвӗн ҫӗнӗ чӑваш литература пӗлӗвӗ ҫӗнӗ ҫӳллӗ шая ҫӗкленнине кӑтартса парать. Ну, паллах, традицилле мар тӗпчевҫӗсемшӗн ӑна аслӑрах юлташӗсенчен леккеленӗ те, калӑпӑр, ӑна йывӑр, ӑнланмалла мар чӗлхепе ҫырать. Вырӑсла шухӑшлав унӑн текенсем те пулнӑ, анчах та Георгий Иосифович хӑйӗн ҫулӗнчен пӑрӑнман. 1994 1998 ҫулсенче вӑл литература пӗлӗвӗпе фольклористика пайне ертсе пырать. Ҫак вӑхӑтрах тӗрлӗ нумай ӗҫсем кӑларать. Сӑнарлӑ сӑмах шыравӗ, Художественный мир чувашской прозы 1950-х-90-х годов, Леонид Агаков сӑнарлӑ пултарулӑх ҫул-йӗрӗ, монографисем, вун-вун теориллӗ статьясем ҫырать. Ӑслӑлӑхри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ наука деятелӗ ятне те параҫҫӗ, Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗ ячӗсене тивӗҫет. Георгий Иосифович хӑй ҫырнӑ хайлавӗсемпе чӑваш илемлӗ литературине те пуянлатрӗ. Унӑн улттӑмӗш класрах пӗрремӗш сӑввине ҫырнӑ поэт, писатель. Пурнӑҫ тӑршшӗпе мӗн чухлӗ ҫырман пулӗ. Унӑн сӑввисем, Аймӑнтарӑн хӗр мулкачи ытарлӑ повесть эскизӗ, вӗсем халӑх философине, наци идейине илемлӗ сӑнлӑх урлӑ кӑтартакан хайлавсем чӑваш литературинче хӑйсен вырӑнне тупрӗҫ. Чӑваш ҫыравҫисен пултарулӑхне философи, илемлӗ публицистика тӗлӗшӗнчен тишкерсе литература тӗпчевне вӑл нумай тарӑнлатрӗ. Анинский, Бердяев, Гачев, Кожанов, Храпченко тата ытти вырӑссен паллӑ тӗпчевҫисен ӗҫӗсем ҫине тайӑнса чӑваш ӑслӑлӑхӗнче ҫӗнӗ меслетлӗх йӗркелерӗ вӑл. Унӑн «О поисках новых методологических ориентиров изучения национально-художественной литературы» ӗҫӗ чӑваш ӑслӑлӑхӗнче ҫӗнӗ теори никӗсӗ шутланать. Никампа тавлашӑва кӗмесӗр, хӑйӗн шухӑшне ҫирӗплетсе пырса чӑваш литература пӗлӗвӗнче хӑйӗн сӑмахне калама пултарчӗ тӗпчевҫӗ. Илле Тӑхти, Хветӗр Уяр, Илпек Микулай, Александр Артемьев, Юрий Скворцов, Хветӗр Агивер тата ытти ҫыравҫӑсен пултарулӑхне тишкерсе вӗсенче тӗнче литературишӗн характерлӑ енӗсене тупма, ҫав вӑхӑтрах вӗсен нацилле хӑйне евӗрлӗхне палӑртма пултарчӗ вӑл. Калӑпӑр, вӑл унӑн тӗпчев ӗҫӗсене вуланӑ хыҫҫӑн Илле Тӑхти, Юрий Скворцов, Хветӗр Уяр ҫыравҫӑсене эпир классик шайӗнче пӑхма пуҫларӑмӑр. Юлашки ҫулсенче пирӗн институт ҫирӗммӗш ӗмӗрти чӑваш литература историйӗн историйӗ ятлӑ проектпа ӗҫлет. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн пӗрремӗш ҫурринчи чӑваш литература историйӗ кун ҫути курчӗ ӗнтӗ. Унӑн концепци авторӗ тата редакторӗ Виталий Григорьевич Родионов. Кунта Георгий Иосифович та хутшӑннӑ ҫак ӗҫе. Вӑл хатӗрленӗ пай вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи чӑваш литератури питӗ сумлӑ ӗҫ пулса тухрӗ. Паянхи куна эпир малаллахи пайпа ӗҫлетпӗр. Ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн иккӗмӗш ҫурринчи чӑваш литература историне пичете хатӗрлетпӗр. Унӑн концепцийӗ. концепци авторӗ Георгий Иосифович пулнӑ. Шел, вӑл хӑй ку ӗҫе хутшӑнаймарӗ, анчах та пирӗн авторсем пурте тенӗ пекех унӑн ӗҫӗсем ҫине тайӑнса ӗҫлеҫҫӗ, ҫыраҫҫӗ историне. Питӗ тӑрӑшса кӗркунчи 2000-мӗш ҫулсенчи литература пӗлӗвӗпе критика аталанӑвӗ пайра Георгий Иосифовича ятарласа уйрӑм вырӑн уйӑрнӑ. Ун ҫинчен авторсем питӗ медальон формӑллӑ уйрӑмӑн унӑн пултарулӑхне тишкернӗ. Ӑслӑлӑхра нумай ҫын вӑй хурать, вӑй хунӑ та, анчах та вӑхӑт вӗсенчен чи пултаруллисене суйласа илет. Георгий Иосифовичӑн ячӗ чӑваш тата регионти литература пӗлӗвӗ аталанӑвӗн историйӗнче ҫырӑнса юлатех. Унӑн ӗҫӗсем хӑйсен актуаллӑхне тата нумай ҫул хушши ҫухатмӗҫ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗпчевҫӗсем вӗсем ҫине тайӑнса ӗҫлӗҫ. Чӑваш литературин сумлӑхне ҫӗкленӗ ученӑй пирӗн асран тухмӗ. Ыр кун пултӑр пурне те. Кирек мӗнле ӗҫре те профессионалсем пур, дилетантсем пур. Ҫапла ведь. Шел пулин те, ман шутпа, паянхи вӑхӑтра дилетантсем йышланса пыраҫҫӗ. Шел пулин те, профессионалсем кайса пыраҫҫӗ, саланса пыраҫҫӗ. Ҫак куҫпа пӑхсан Георгий Иосифович Федоров чӑн-чӑн профессионалччӗ. Вӑл хӑй ҫыравҫӑ та пулнӑ, поэзире те, литературӑра та ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӑл литература тӗпчевӗсенче те тӳрех ҫак курӑнать. Вӑл ҫыракансене, авторсене витӗр курнӑ пулас, чунне туйнӑ, ӑнланнӑ. Ҫав май вӑл ҫырнисене вуласан ӗненетӗн, шанатӑн. Вӑт ҫыравҫӑ ӗнтӗ. Эх, мӑнтарӑн хир мулкачи. Вулакансем, тен, сасӑрах та пулнӑ. Шел пулин те, эп ҫакна питӗ, мӗнле калас пулать, ҫӑмӑл япала марччӗ. Хӑшӗн йывӑррӑн пулать теҫҫӗ, тетчӗҫ. Ӑслӑ япала вӑл нихҫан та ҫӑмӑл пулмасть. Анчах та шайне илсен, философи шайне илсен, чӗлхине илсен, пӗтӗмӗшле ҫак хӑй калассине каланине илсен, Анӑҫра та ун пек авторсем тупатпӑр эпир. Бразили литературинче те ӗнтӗ Хӗвелтухӑҫ Япони литературинче илсен ҫӗрпӳн те кӑна тӗпчесе ҫитӗнмерӗмӗр. Хальлӗхе те уйрӑм кӗнекен тухаймарӗ. Анчах та ман шутпа чӑваш литературинче ҫак, ҫак шайри япаласем питӗ те питӗ сахал. Георгий Иосифпа пирӗн те ӗҫлеме тӳр килнӗ, тӳр килнӗ. Мӗншӗн ӗнтӗ хӑй вӑйӗнчен те писательсен союзне ертсе пынӑ вӑхӑтра, панӑ Атӑлсен Атӑл журнала ертсе пынӑ вӑхӑтра эпир унран час-часах пулӑшу ыйтаттӑмӑрччӗ. Паллах, пӗрле иртрӗмӗр. Унтан ӗнтӗ ҫулталӑксем пухусем ирттермелле, ҫулталӑкра мӗн ӗҫленине пӗтӗмлетмелле, хак памалла. Питӗ йывӑрччӗ хама та пулсан ӳкӗте кӗртме. Вӗсен пӗтӗмпех вуласа пымалла, пӗтӗмпех асӑрхамалла, каран ҫакӑнта тухса паянхи ҫынсене, ҫыракансене куҫран пӑхса тӗрӗссине каламалла-ха. Пурте мӗне килеҫҫӗ, пурте мухтасса кӗтеҫҫӗ. Эс чи чапли, эс чи пултарли, ытти, ытти. Юрий Васильев шутлап шутлап та, вӑл ман шутпа ҫавӑн пек сӑлтавсӑр мухтани, ырлани пулман. Вӑл чӑнах та тишкернӗ, хакланӑ. Халь ӗнтӗ вот уйрӑм кӗнекен тухрӗ те образная семантика чувашской романистики тесе ӗнтӗ кун юлашки ӗҫсем пулмалла. Вара ҫак кӗнекене вуласа та ӗнтӗ пӗр ҫӗрте те ӗнтӗ ку ман кӗнекесемпе ҫыхӑннӑ та ӗнтӗ ман пултарулӑхпа пӗр ҫӗрте те ырлани, мухтани ҫук. Вӑл чӑнах та тишкерет, хаклать, шухӑшлать та ведь пӗтӗмпех ӑнланса ҫырать. Шутлап та чӑнах та ах маларах пулмасан теп ун шухӑшӗсене, ун сӗнӗвӗсене тен кӑштах урӑхларах ҫырнӑ пулӑттӑм ҫитет те. Ну, ниме те тӑваймастӑн. Вара хутшӑннӑ вӑхӑтра ӗнтӗ калаҫ, а, ҫав пӗр пуху хыҫҫӑн ӗнтӗ чӑнах та ҫынна тухрӗ, ун сӑмахӗсем журналсенче тухатчӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн пӗр ушкӑн Георгий Иосифовича сумлӑ ятлӑ ҫынсем ӗнтӗ, ҫамрӑксем те мар, кӳрентерме пуҫларӗҫ. Тивӗҫлӗ мар. Вара калать, ҫук пуль, ҫитет пуль тесе ӗнтӗ. Тен, урӑх кам пачӗ-ха тесен те. Пач пӑрӑнмарӗ, анчах та пулӑшсах пычӗ. Вот вара ӗнтӗ ҫапларахчӗ ӗнтӗ. Каҫкалаттӑмӑрччӗ, хутшӑнкалаттӑмӑрччӗ. Вӑл кастарса калаҫтаратчӗ. Эп ӑнланман ун чухне. Роман жанрӗ пирки эпир тӑтӑшах пӗрмах калаҫтаратчӗ мана. Хӑй йӗркесе калаҫнӑ ӗнтӗ асаплатса. Вот роман вӑл центростремительный, центробежный, пурте пӗлетӗр, ҫапла унпа хутшӑннӑ ҫынсем. Ҫапларах. Эпӗ ӗнтӗ хам курнӑ пекех калаҫма тӑрӑшаттӑмччӗ. Ӗнтӗ паянхи вырӑс литератури пирки, чӑнах та ман пур вырӑс литератури романӗ, пыр пан чӑваш романӗ илсе калаҫтаратчӗ. Ну, ӗнтӗ тен ытлашширех те калаҫкаланӑ пуль, шухӑшсене Эп ӑнланса ҫитеймерӗм ун чухне. Халӗ пӑхап та, иккен вӑл тӗллев ытларах пулнӑ вӑл. Шутлап та, пӗтӗм япала вуласа пынӑ иккен. Ман ҫине вӑл пӗтӗмпех пурне те пан пуррисене, тухнисене вӑхӑтне ҫитернӗ вӗт-ха. Паллах, кашни вӑхӑчӗ ҫук паян. Ӑна та вуламалла, куна та пӗлмелле. Вӑл вӑй та ҫитернӗ, хӑват та ҫитернӗ. Чӑтӑмлӑ те пулнӑ пулин те ҫав хӑй сӑмах шухӑш-кӑмӑлне ҫырса пыма ӗнтӗ. Тепӗр япала тата, тен, эп тӗрӗс те мар шутлатӑп пуль. Догма текен япала вӑл литература теоринче пуркала пулмалла. Чылай чухне, эпир хакланӑ чухне, пӗлетпӗр, университет чухне кӗрхенчӗҫ. Малтан лайӑхне асӑрхӑр, кайран сюжетне уҫса парӑр, ӑна ҫитне илсе тухӑр, кайран пӗтӗмлетӳ тӑвӑр. Ҫапла-и? Каҫар та эпир пан ҫак ҫулпа литература тӗпчевне аталантарса пыратпӑр. Ҫак ниҫте пур иккен. Вара роман пирки чӑнах та вӑл ун ӑнланӑвӗ ӗнтӗ хӑй шухӑшлавӗ ҫирӗпчӗ. Эп хам шухӑша каланӑччӗ. Вара мӗншӗн тӗлӗнтӗм, ҫак кӗнеке вӗҫӗнче роман жанрне вӑл кӑшт урӑхларах хаклама пуҫларӗ. Пӗлместӗп, эп витӗм кӳни, пурхи витӗм кӳни, анчах та вӑл ҫын шухӑш-кӑмӑлне йышӑнма пултарни паха пулмалла, паха пулмалла. Унсӑр пуҫне тата мӗн калас килет? Вот каллех ҫак шухӑшсем. Вулан вуламан текенни тӗпчевсем пирки. Пӗр ҫамрӑк тӗпчевҫӗ пулчӗ, пӗррехинче мунча кӗретпӗр. Пӗр ҫамрӑк автор, ҫамрӑк ӗнтӗ. Мана ҫамрӑккисем ҫамрӑк терӗм те. Куна кӗнеке парнеленӗ. Ну, мунчара ӗнтӗ пӗр ҫапӑннӑ хыҫҫӑн пӑртак чӗлхесем ҫӑмланаҫҫӗ. Кӗнеке парнелен те ӗнтӗ Валентин эс вуланӑ тет. Ман ӗнтӗ вуламан терӗ ӗнтӗ. А пӗлет вуланӑ. Ма ҫырмастӑн? Кӳренчӗлеп тет. Пӗлетӗр-и, эпир капла пӑхса тухатпӑр та хаклама пултаратпӑр. Эпир миф тӑватпӑр. Терӗ ӗнтӗ. Кайран каҫа ман юлташ кӳренчӗ. Валентина, чӑнах та вуламан. Вуларӑм тет, анчах та ман тет, ӑна мухтамалла вӗт-ха тет. Хӑяймарӑм. Хӑяймарӑм. Мунчара та хӑяймарӑм тесе. Ҫак инҫетех та Георгий Иосифович ӗҫӗхӗнче вот халь пӑхкалап та ӗнтӗ вӑл Таверов пултарулӑхне, Емельянов пултарулӑхне, Уяр пултарулӑхне, ытти ыттине. Вӗсене ӗнтӗ чӑнах та Вӑл авторсем, вӑл писательсен мухтани темле кирлӗ мар, ҫӗкленни кирлӗ мар, вӗсен хӑйсен хайлавӗсемпе ҫӗкленнӗ, хӑйсен ӑсталӑхне ҫирӗплетсе панӑ вӗсем. Юлашкинчен тепре вӑл палӑртса хӑварам, сӑтӑрса кать пулин те. Ун интеллигентлӑхӗ ҫапла ведь. Вот ҫак сӑн ӳкерчӗкне пӑхсан ман шутпа питӗ ӑнӑҫлӑ. Пуҫӗ, сӑнӗ, шалти туйӑмӗсем, чунӗ пӗтмех вӗт куҫ умӗнче. Чӑнах та чӑн-чӑн интеллигент. Нумай пирӗн интеллигентсем, анчах та чӑн-чӑннисем чӑваш пуҫӗнче шел пулин те сахалтарах. Вот. Ҫавӑнпа вот ман ҫак Георгий Иосифович пек ҫынсем хамӑр хушша ытларах та ытларах пулччӑр тесе калас килет. Георгий Иосифовича асра тытса, сума суса килнӗ хаклӑ ҫыннӑмӑрсене пысӑк тав сире, Галина Федоровна, пире кунта пуҫтарнӑшӑн, сӑмах панӑшӑн. Георгий Иосифовичӑн нумай енлӗ талантне палӑртрӑмӑр ӗнтӗ кунта. Ҫыравҫӑ та вӑл, поэт та, чӗлхеҫӗ те. Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнче вара Георгий Иосифович сумлӑ литературовед пулса палӑрчӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем тутар, ҫармӑс, мӑкшӑ. тӗпчевҫисем ун ҫинчен хисеплесе калаҫнине сахал мар илтнӗ. Унӑн ӗҫӗсене пысӑка хурса хакларӗҫ. Маншӑн ӗнтӗ Георгий Иосифович вӗрентекен, наука ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ ҫын пулчӗ. Вӑл кӑтартса вӗрентсе пынипе чӑваш поэзине тӗпчеме тытӑнтӑм. Уйрӑммӑн илсен Алексей Воробьев пултарулӑхне тӗпчерӗм. Ун пирки эпӗ ҫирӗп ыйтакан наука ертӳҫи тесе каланӑ пулӑттӑм. Георгий Иосифовичӑн вӗрентекенӗ пулма ӗнтӗ мана Чӑваш патшалӑх университетне вӗренме кӗричченех тӳр килчӗ. 1995 96 ҫулсенче вӑл Герман Степанович Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейне курса ҫӳретчӗ. Унта пире ялсенчен тӑван чӗлхепе сӑмахлӑха тарӑннӑн вӗренме килнӗ ҫамрӑксене хушма ҫамрӑксемпе ӗнтӗ хушма занятисем ирттеретчӗ. Илемлӗ сӑнар вӑрттӑнлӑхӗсем ҫинчен каласа паратчӗ. Георгий Иосифовичӑн занятийӗсем питӗ интереслӗччӗ. Хӑш чухне тавлашуллӑ та пулса тухатчӗҫ. Унӑн теорийӗсене эпир вӑхӑт иртнӗҫемӗн кӑна ӑнкаркалама тытӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Калаҫӑвӗсем мӗн тавралатчӗ? Асра яланах илсе паракан шухӑш ӗнтӗ ҫакӑ. Талантлӑ ҫыравҫӑ илемлӗ хайлавӗнче нимле сӑнар та, деталь те ахальтен мар иккен. Унӑн илемлӗ функцийӗ пур, ытарлӑ пӗлтерӗшӗ пур. Калӑпӑр, тӗп герой килӗ умӗнче ларакан йывӑҫ та Хура ҫӑкӑр романти хурамана тӗслӗхшӗн илсе паратчӗ. Е тӗп геройӑн кил-ҫуртне сӑнлани те вӗсем ҫав, ҫав йышши сӑнарсем пурте илемлӗ хайлавӑн шухӑшӗпе ҫыхӑннӑ. Илемлӗ хайлав тӗнчи мӗн тери кӑсӑк пулнине тата ытларах ӑнланма пулӑшрӗ Георгий Васильевич. Чӑваш ҫыравҫисен пултарулӑхне вӑл Чехов, Гоголь, Толстой шайӗнче хаклама май паракан енӗсене тупса кӑтартатчӗ. Тӗрлӗ сӑвӑҫӑн, ҫыравҫӑн тӗлӗнмелле ӑсталӑх шайне, чӑваш литературин мӑнаҫлӑхне ӗнентерчӗ пире. Ҫак ӗҫӗн пӗлтерӗшӗ чылай анлӑрах теес килет манӑн. Тӑван литература мӑнаҫлӑхне туйтарса пирте чӑвашлӑха туптанӑ. Ӑҫта вӗренме каяс пирки эп иккӗленсе те тӑман. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӑл пире тӗрлӗ курссем вулатчӗ. Чӑваш литературин историйӗ, риторика, чӑваш тата вырӑс литературисен танлаштаруллӑ историйӗ. Профессор лекцисенче мӗн каланине астуман ҫын та ҫук пулӗ тетӗп эпӗ. Константин Иванов, Тӑхти, Хветӗр Уяр, Юрий Скворцов ҫинчен ытларах калаҫма юрататчӗ, вӗсен хайлавӗсене тӗслӗхшӗн илсе паратчӗ. Час-часах асӑнакан геройӗсем Нарспи, Кукахви, Ухтеркке, Мучипе Тӑхти геройӗсем, Арҫурири Хӗветӗр. Вӗсем ҫинчен питӗ тӗплӗн каласа паратчӗ, кӑсӑклӑ каласа паратчӗ. Ҫав геройсем кашни студент асӗнче чӑн-чӑн наци типӗсем пек чӑвашӑн ӑсне, чунне уҫса паракан геройсем пек кӗрсе юлчӗҫ. Вӗреннӗ хыҫҫӑн Георгий Иосифовичпа пӗр кафедрӑра ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Ӗҫе илчӗ. 10 ҫула яхӑн вӑл ертсе пыракан кафедра Георгий Иосифович пуҫарнипе, тӑрӑшнипе уҫнӑ ҫӗнӗ культурологи специальноҫӗпе вӗрентсе пычӗ студентсене. Нумай ҫул хушши хӑй пуррипе кафедра, факультет пурнӑҫне пӗлтерӗш кӗрсе тӑчӗ. Унӑн ӗҫӗсем мухтава тивӗҫлӗ, хакласа ҫитерни тарӑн, историпе теорие пӗр тӗвве ҫыхса философиллӗ шайра пурнӑҫланӑ тӗпчевсем. Вӑтам тата аслӑ шкулсенче усӑ курмалли паха ӗҫ нумай ҫырса хӑварчӗ. Ӗҫӗсем яланах ал айӗнче. Вӗрентӳре те. Ӑслӑлӑхра та тӑрӑшакансем малашне Георгий Иосифовичӑн ятне манӑҫа кӑлармасса шанас килет. Чӑнах та, Георгий Иосифович пултарулӑхӗ иксӗлми. Вот кирек мӗнле ӗҫ патне пырсан та вӑл, калӑпӑр, тӗпчевҫӗ пек-и, ҫыравҫӑ пек-и, чӗлхеҫӗ пек-и, Вӑл чи малтан хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫ ҫынни пек хаклатчӗ. Пурнӑҫ ҫынни куҫӗпе пӑхса кирек мӗнле ӗҫе те хӑйле тӑватчӗ. Кӑна эпӗ унччен эпӗ питӗ нумай вӑхӑтӑмпа ӗҫлемен-ха, ҫапах та эпӗ чылай тӗл пулнӑ, чылай калаҫнӑ. Ҫак ҫав хӑйне евӗрлӗ уйрӑмлӑха ӑна Тӳрех асӑрхарӑм. Кунта мӗншӗн асӑрхарӑм терӗм-ха. Мӗншӗн тесен хам та пултарулӑх ӗҫне ҫав производствӑра ӗҫленипе пӗр тӗлме-тӗл ҫума-ҫуман йӗркелесе пынӑ та мана тӳрех сисӗнчӗ пулмалла. Вот калӑпӑр, унӑн илемлӗ сӑнар тӑваслӑхӗ Сӑнар тӑваслӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Вӑт каласа паратӑп, пӗр тӗслӗх урлӑ ҫын сӑнарне тунӑ вӑл. Вӑл ҫынна калӑпӑр, ун пӗр хайлавӗнче пулчӗ-ха, пулчӗ-ха. Вӑл калӑпӑр сехет урлӑ палӑртать, сехет сӑнарӗ урлӑ ҫынна палӑртать. Хӑйӑр сехечӗ-и, шыв сехечӗ-и унта. Ну, вӑхӑт чуппи те, кун-ҫул чуппи. Ҫын ватӑлнӑҫемӗн ҫав хӑйӑрӗ юхса пырать те ҫын кун-ҫулӗ те пӗчӗккӗн иксӗлсе пырать. Ватӑлнӑҫемӗн сехечӗ юрӑхсӑра тухать иккен, кайран хӑйӑрӗ тӑкӑнма пуҫлать. Вот ҫапла питӗ ансат чӗлхепе тӳрлех ӑнланмалла, ӑнлантарса пыма пӗлетчӗ хӑйӗн хайлавӗсенче. Тӗпчев ӗҫӗнче те ансатрах ҫак литература хайлавӗсенче те ҫак тӳрех курӑнса пырать. Чӑнах та, Георгий Иосифович пултарулӑха иксӗлми. Унӑн ӗҫӗсемпе эпир усӑ курӑпӑр-ха малашне те. Питӗ пысӑк та кунашкал ҫын пирӗнпе пӗрле пурӑннишӗн, унпа пӗрле курса калаҫнишӗн эпӗ питӗ савӑнатӑп. Тавтапуҫ. Мана каҫарӑр, эп ҫав пек аудиторинче калаҫма хӑнӑхман. Эп ям профессипе агрономӑ, сельхозакадеми пӗтернӗ. Ҫавах та добрый день, гости. Хочется сказать, что родные гости. Находясь между, среди вас, мне берет чувство гордости за своего земляка, Георгия Федоровича, да. Действительно, он был у нас героем, скажем, писателем, профессор, ученый. Юрий Иосифович, я познакомился с Юрием Иосифовичем в 2000 годах, когда Вера Савельева приезжала к нам, Желтухин, Юлютин, приезжали к нам э, празднование юбилея Шуминского района 60 лет. Тогда книгу была презентация книги «Дарми профессор». Вот эту я книгу прочитал, которую оставили в нашей библиотеке. И Георгий Иосифович все узнал. Мы с ним, когда после этого общались, ну так времени не было каждый день общаться. Приходили мы, приезжали с коллективом и в кафедру, где он руководил. В деревне интересный был человек. Тут у нас есть представители деревень, поэтому сейчас, пока я говорю, ансамбль Туальных, пожалуйста, выйдите на сцену. Спокойно сейчас. Поэтому, что хочу сказать. Он мог найти общий язык с любым человеком. Учителем – учителем, врачом – врачом, колхозником – колхозником. Вот всегда он со мной обращался, он никогда не говорил, что вот я, я, я мог это сделать, да? А когда вот ваших слов, сказанных здесь профессорами, учеными, удивляешься, что такой человек вырос, тут сказано было чуть неправда, вырос и учился в седьмом, до седьмого класса в Туванской средней школе, в Туванской нашей школе. Потом он в Хадар пошел, на Хадарскую школу, учился вместе с Кудаковым. Поэтому это гордость наша, конечно, наша Туванская гордость, это наша школа. Недавно нашу библиотеку, это позавчера только присвоили и, этот, Федор, школа, а, модельная библиотека имени Федорова Георгия Алексеевича. Это недавно случилось. Пока вот то, что много говорить, конечно, тут можно, конечно, я много не буду говорить. Вот когда Саша приезжал, сын, Георгий Иосифович сын, приезжал к нам, именно пригласить на это мероприятие, он такие слова сказал. Я запомнил, наверное. Пока, говорит, мы будем вспоминать Георгия Иосифовича, он не умрет. Пока в наших сердцах он будет жить. Спасибо, Саша. Спасибо, Галина Ивановна. Аннене пӗртен-пӗр ҫын ҫак ҫутӑ тӗнчере мана ҫуратнӑ та кун панӑ. Ӑна хӑйса епле эп манӑп, ун сӑнарне упрасшӑн чӗрере. Кун-ҫул ани вӑл анлӑ ҫӗн ҫерем, ӑна ҫитет пӗр каҫлӑн ирлӗн. Унта нуши-хури те тӗрлӗ, умри сукмак ялан пулмасть тӳрем. Пур савӑнӑҫ куҫҫулӗ теплерен. Анне ӑшши сипетлӗ ҫич турам. Унран ырри тӗнчен мӗн пултӑр? Анне пехилӗ ҫутӑ ҫӑлтӑр, вӑй-хал парать паян-и е ыран, телейлӗ эп асра вӑл пулнӑран. Ларчӗ, ларчӗ, сак ҫине чиперӗм, калаҫар-и кӑмӑл туличчен. Шуҫӑм чатӑрне килсе чиперӗн, хурлӑх ҫулӗ килсе сириччен. Униче кулин турса ярсассӑн, ун ҫинчех пӗрмелле пуласне. Каҫ тӗнчи хитреччӗ темле саслӑн, карӑлтарӗ кӑмӑл хӗлӗхне. Пӗр сӑмахӑна вулакан хӗрсем, мӗншӗн халь ларатӑн шӑпӑрта? Ирте кастана савса иртетӗн, ҫавнаҫа уралтан кӑкӑрта. Малвиче ҫак шурӑ кӳлӗ урлӑ Вӗҫесе иртеҫҫӗ тӑрнасем. Кӑри-кӑр сасси вӗсен пит хурлӑ, хурлан юлчӗҫ хурӑн тӑррисем. Ҫине шап-шурӑ пӗлӗт анчӗ, те вӑл пӗлӗт, те вӑл шур хӗтре. Нарпи сӑнна шанса савниҫӗм, тӑвӑлран усраран ӗмӗтре. Нарпи сӑнна шанса савниҫӗм, тӑвӑлран усраран ӗмӗтре. Георгий Федоров пултаруллӑ ҫыравҫӑ пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Унӑн паха хайлавӗсем чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫине кӗрсе ӑна самай пуянлатрӗҫ. Кӗтсе илӗр, Георгий Иосифович Федоров сӑввисем тӑрӑх хатӗрленӗ поэзи кӑшӑлӗ Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем пулаҫҫӗ. Ертӳҫи Иван Иванович Иванов доцент. Хуран ҫулҫи, хуран ҫулҫи, хуран ҫулҫи ҫурӑлсан, килет вӑрман, килет вӑрман, килет. Хӗрсем вӑййа тухсассӑн Килет урам, килет урам, килет урам илеме. Килет урам, килет урам, килет урам илеме. Сар кӗртен пуҫласа ҫула тухрӑм. Ун кӗрпек пулӑхне ачаран ҫак кун-ҫулӑн ытарӗ пек пухрӑм. Кӗр хистевӗ сӳнми пулнӑран. Сар кӗртен пуҫласа ҫула тухрӑм. Кӗр ҫитсен утрӑм эп вӑрмана. Вӑрмантан пуҫласа 100 000 ҫухрӑм. Кӗр хистевӗ ҫӳретрӗ мана. Кӗр хистевӗ ҫын тивӗҫлӗ парӑм. Ҫӗнӗ йывӑрлӑх тарӗ сунать. Сарӑ хӗр, сарӑ кӗр хастарне кӑмӑлларӑм. Сӗм вӑрман чун таппиллӗн ҫунать. Кӗр хистевӗ репризӑллӑ тапхӑр. Тавӑрать вӑл мана ӗнере, ӗнерте ыранпа ҫырлахрӑм. Шухӑ ҫил ҫӗн-кӗвве ӗнерет. Шухӑ ҫил ӗнерхим пулассишӗн вӗҫертет ҫулҫӑсен ҫыххине. Шухӑ ҫил пин ачашшӑн лӑпкарӗ ӳкерсе йӗкеле ҫӗр ҫине. Тапхӑр-тапхӑр вӑрман каш кашларӗ инҫете ӑсатса ташшине. Эп, йӗкел, сар кӗрпе ҫула тухрӑм, чун кӗрпе те атте-аннерен. Тӑван ҫӗр чӗннипе 100 000 ҫухрӑм ҫул ҫӳретӗп ҫуллен хӗвлерех. Сар кӗртен пуҫласа ҫула тухрӑм. Паянхи ӗнерхи илпине вут хаваллӑн, репресӑллӑн пухрӗ тап-таса чун-чӗре тӗрекне. Сар ҫулҫӑ пин юрталлӑ савать, мухтать кӗре. Хӑлат пек сумлӑн, тавлӑн вӗҫсе анать ҫӗре. Ытамӗ унӑн аслӑ, тӗнче пек тупата. Епле вӑрман хаваслӑ е сад пахчи тата. Хастар сар ҫулҫӑ, яшӑ, вӗҫет карталанса, ташлать вӑл ирӗк ташӑ ҫилпе ыталанса. Туптать ӳпкелешмесӗр, ҫур кун килесне, хастарланать йӗмесӗр, пӗлсен те вилесне. Кунта сарӑ ҫулҫӑ тӑманӗ такам кӗлӗ тунӑ пӳкле. Кун-ҫулӑм ӑнни те ӑнманӗ кӗр кунӗн вӗҫленӗн пӳкле алхасать. Кунтах шурӑ хӗл те пӑлхавлӑн асар та писер тӑманпа пӑтранчӗ. Чараксӑр та тавлӑн шап-шурӑ йӳле сӑхманпа мухтанса. Пӗрех ҫур сӑвапӗ те ҫитрӗ, пулман пек ӳпке те сапка, аманнӑ чуна ҫепӗҫ витрӗ, асамлӑн вӑранчӗ папка. Ҫанталӑк ем-ешӗл сӑпка хайларӗ, ӑна утьӑкка сиктерчӗ те саврӗ куллен, татах ҫӗн ҫавра черетленӗ хуллен. Лӑп ҫеҫ. Хӗлпе ҫу витӗр кайӑп, тупса пысӑк тивӗҫ е айӑп. Тӗнчем, эс юлсам ал сулса, йӗрсе-и хӑть шӑнкӑр туса. Кашни турат, кашни пӗр ҫулҫӑ сывпуллашса хӗрхӳн ал сулчӗ. Чипер, каятпӑр сив хӗлле. Тӳпе шуршӑллӑн кулчӗ, кулчӗ. Вӗҫтернӗ евӗр сив хӗле юр ҫавӑрттарчӗ. Тен, эпӗ те ҫапла-ши кайӑп? Кун-ҫулӑмпа тупса пин айӑп, умри ним ҫуклӑха савса, хурав пӗр кунӗ ӗнтӗ тайӑн. Сив ҫил ват йывӑҫа авса кун ҫавӑрттарчӗ. Ҫапла шӑвать ҫут кунлӑ ҫул. Кӗҫ тупӑп чун виттийӗ, чул. Хитре кӑвайт ҫунать сӳнме, сӳнме. Юман патварӗ ҫирӗппи тӳнме. Шӑтать чӗр курӑк шӑрӑхпа ӗнме, пӗлмест никам та вилме ҫӗнме. Тепле тискер хурах та кӗҫ кӑнать, хитре кӑна хуҫалӑх юхӑнать, курсанччӗ ӗнтӗ ҫӑлтӑр тӑкӑнать, тӑват ураллӑ ут та такӑнать. Эппин, мӗн-ма пурӑнатпӑр-ши чӑнах? Самантсерен сивве вӑрса чуна. Мӗн пурӑнни пӗр авӑклӑх кӑна. Кунта эпир мӗнпурӗ йӑлт хӑна. Ҫут тӗнчери пурри йӑлтах типет, ҫӗрет, сӳнет, пӗтет. Анчах тӗнче, тӗнче мӗне кӗтет? Кун-ҫул ытарӗн ҫӑмхине сӳтет, сӳтет те ҫӑмхалать. Мӗн-ма чӑнах? Тӗттӗмпеле тӗттӗм хушшинче куҫа уҫса пӑхмашкӑн килнӗ ҫыннӑн чӗринче тӗнче асапӗ ҫук. Ҫав кӑвайтӑн тертлӗ ӑшӗнче хӗртӗнсе йӑпаннӑ ҫын, мӑнтарӑн. Хатӗрленӗ хӑй валли айсарӑм, пурнӑҫ йӳнеҫтернӗ пӗр тупра, тӗттӗмре выртма хура тӑпра. Ҫак-ши-ха кун-ҫул парас илем, яшлӑх талпӑнать ҫурхи шыв-шурлӑн, ватлӑх хурлӑ тунсӑх сыпса курнӑ сарӑ ҫулҫӑ тӑкакан ҫӗклем. Пултӑрах! Тӗнче илемӗ савӑк. Куҫ уҫса хупмашкӑн панӑ авӑк. Ҫаврӑнса пӑхар-и те, калар, сывӑ пулӑр. Каймалла, каяр. Манӑн ҫӑлтӑрлӑ тӳпем кивӗ масарти тӗпем. Хурӑн ҫулҫи, хурӑн ҫулҫи, хурӑн ҫулҫи тӑкӑнсан, каять вӑрман, каять вӑрман, каять вӑрман илеме. Каять вӑрман, каять вӑрман, каять вӑрман илеме. Хӗрсем вайран, хӗрсем вайран, хӗрсем вайран кӗрсессӗн Каять урам, каять урам, каять урам илеме. Каять урам, каять урам, каять урам илеме. Виҫҫӗмӗш хыҫҫӑн калам-ха, чӑн та паян кунта пуҫтарнӑ нумайӑшӗ Георгий Осиповпа пӗрле ӗҫленисем, унпа пӗрле ӗҫнӗ ҫынсем, эпир те унпа пӗрле нумай ӗҫленӗ. Кафедрӑра ачасене вӗрентес ӗҫпе эп кӑшт виҫ сӑмахрана хушса каларсӑн, унӑн уникаллӑхне, вӑл хӑйне евӗрлӗ, эп ӑна домовой теттӗмччӗ. Ҫунашкал хӗр ҫурт пулсассӑн килте, университетра вара яланах ҫав ҫурт телейлӗ пулать. Итлӗр. Интереслӗ япала, интереслӗ япала, ҫерҫи ташлать ура хуҫса, улӑм пӗрчисем тытса. Интереслӗ япала, интереслӗ япала, тӑван ташлать ура хуҫса, четвӗрт кӗленчинчен тытса. Ҫак япалана юрларӑм эпӗ. Вӑл Ку япалана пӗлнӗ ҫак юрра. Ҫак юрра юратнӑ пулнӑ Петр Петрович Хусанкай та иккен. Вӑл мана ӑнлантарса пырать. Мӗнле ташламӑн тет. Ҫу ҫитнӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ, ҫерҫи унӑн пӗрчи тупнӑ, йӑва ҫаврашшӑн ташлать. Пурнӑҫ пуҫламӑшӗ тӗлӗнсе каять. Ҫу, хурӑн кӑларать ҫулҫӑ. Хурӑн ҫулҫӑ тӑкать, вилӗм кӗркунне. Тем те лашать ҫав ҫын, Георгиевич ҫинче вӑл. Кайран амӑн тӑван ташлать теп, тӑван ташлать ура хушса, савӑннипеле, тӑвансем пухӑннипеле четвӗрт хатӗрлесе кӗтсе илет вӑл. Ак кунта чӑвашлӑх тет, ак кунта пуласлӑх тет, ҫерҫин пуласлӑхӗ пур тет. Вот пӗр хӑть те русская кӑтарт, унтан философ тухса кӑларать. Ҫавӑнпа та халь виҫ-тӑват сӑмахне вулас парам-ха, ун ҫинчен ҫырнӑ шухӑшсене хӑвӑрттӑн-хӑвӑрттӑн ҫырса лартӑм. Вот те тӗрӗс, те тӗрӗс мар, ҫапла эп хам арҫын пулсассӑн та эп унта вӑтанаттӑмччӗ. Ну, сыпнӑ пулсан та, урла та вӑтаннӑ. Ма тесен, чӑн та, питӗ нумай пулать пӗлекен ҫынран вӑтанан. Вот, вӑтанаттӑмччӗ. Эп кӑна мар, ыттисем те Владимир каҫ кунта пур, вӑл та вӑтанатчӗ унтан. Кӗлеткипе вӑл, чӑн та пӑхсассӑн, пырать тӗпчевҫӗ, утти те, ӑслӑ ҫын утти. Чӑнни пит-ха, профессор темскер пулма пултараймасть вӑл, памятник пек. А вот какой-то кӑштӑр-кӑштӑр. Сӗтел ҫинче яшка ларсассӑн, ну те апат-ҫимӗҫ тейӗпӗр, чи юлашки сыпатчӗ кашӑкпе. Выҫӑ пулсан та, хапсӑнман нихҫан та. Пур чухне те вӑл хапсӑнчӑк пулман. Мухмӑрла пулсан та ҫӗнтеретчӗ. Интереслӗ япала. Тепӗр япала калам-ха, вӑл доцент доцент ятне те, профессор ятне те пока ректор каламасӑр ҫырман ҫак ята илме. Кам тума кирлӗ мана? Кирлӗ мар-ха тет. Вы что не пишете? Вы давно доцент, должны получить звание, доцент, профессор тет. Вот ак кам вӑл Георгий Иванович. Тепӗр юрӑ пурччӗ ун. Кӳлӗне лашисене чараймасӑр ялӑм тавра виҫпе те ҫаврӑнтӑм. Малалла, малалла варалантарса пачӗ. Ой, Иван, тет, ку юрра, тет, вилес умӗн Константин Васильевич Иванов ӗнерлесе выртнӑ, тет. Вӑл пытару юрри вӗт, тет, япаланса карӑм. Ак мӗнле пулнӑ пирӗн Георгий Иванович. Вӑл ҫакӑнти кӗнекесенче пекех Ҫак кӗнеке камӑн пур, вӑл телейлӗ ҫын, вуламалла, уҫса, тӑнпа вуламалла пул япалана. Тавах сире, хӗрсем, тавах сире пултӑра та. Нумай пулмасть Чӑваш кӗнеке издательствинче Георгий Иосифович Федоров хатӗрленӗ икӗ томлӑ Чӑваш фразеологийӗн ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнеки кун ҫути курчӗ. Микрофон умне Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторне Валерий Николаевич Алексеева чӗнетпӗр. Кунтан те ытларах калаҫрӗҫ Георгий Иосифович пирки. Вӑл литератор пулнӑ пирки нумайрах калаҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне вӑл сӑвӑсем те, калавсем те ҫырнӑ, вӑл юрра-кӗвве те пултарнӑ, анчах та Вӑл пулса ҫитнӗ чӗлхеҫӗ те пулнӑ. Кун пирки пӗр-ик сӑмахпа анчах калаҫ. Кун пирки пӗр халь мӗнле калас ӗнтӗ, хӑюллӑнах калама пултаратпӑр, мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр тата виҫӗм ҫул икӗ томлӑ чӑваш фразеологийӗн сӑмах кӗнеки пичетленсе тухрӗ. Вот ҫав кӗнекерен эпӗ чи малтанхи сӑмахсене илсе кӑтартасшӑн. Вулакан, вулакана сӗннӗ ҫак словарь чӑваш чӗлхе пӗлӗвӗнче халиччен пулман тӗпчев тесе палӑртнӑ унта. Чӑнах та тӗрӗс сӑмахсем чӑваш чӗлхе пӗлӗвӗнче ку енӗпе Мефодий Федорович Чернов ӗҫленӗ пулин те, вӑл икӗ словарь чӑвашла-вырӑсла та вырӑсла-чӑвашла фразеологи словарӗ кӑларнӑ пулин те ҫак сӑмахсем пурпӗрех тӗрӗс, тӗрӗс мӗншӗн тесен ҫак эпир хаклакан словарь вӑл пачах урӑхла кӗнеке, шайӗпе те унран урӑхларах кӗнеке тесе шутлатӑп эпӗ. Тата вӑл мӗнле калас ӗнтӗ, нумай выртса кайнӑ, шанӑҫа ҫухатнӑ кӗнеке те пулнӑ уншӑн. Мӗншӗн тесен вӑл нумай кӗтсе выртнӑ хӑйӗн мӗнле калас ӗнтӗ, вӑхӑчӗ ҫитессе. Вот ҫав кӗнекерех калани те пур. пуҫламӑшӗнче, ҫав кӗнеке пуҫламӑшӗнче хӑех ҫырнӑ ӗнтӗ вӑл. Хӑех ҫырман та, редактор ҫырнӑ. Кулленхи пуплевшӗн ку кӗнеке питӗ кирлӗ. Вӑл ҫукки чӗлхе культурине аталантарма самай чӑрмантарнӑ тесе каланӑ. Эпир ҫак сӑмахсен тӗрӗссине эп юриех кунта килес умӗн темиҫе хаҫата, чӑвашла тухакан хаҫата уҫкаласа пӑхрӑм та виҫ-тӑват сӑмах ҫырса илтӗм. Чӑвашстат хыпарлать, хаксем ҫыртаҫҫӗ. Электронлӑ кӗнекесене симӗс ҫутӑ, ҫитӗнӳ ҫӑлкуҫӗсем, пӗтӗм йытӑсене ман ҫине ҫакса ячӗҫ. Калькӑсем вӗсем, вӗсем чӑмӑрла, пупла куҫарнӑ сӑмахсем. Пирӗн публицистика халь ҫавӑн пек сӑмахсенчен тӑрать те. Автор калай. Каламасан та юрать. Ытларах ҫамрӑксем ҫавӑн пек ҫыраҫҫӗ. Вӗсем ҫав енне кӗрсе кайрӗҫ, вӗсене туртса кӑларма та йывӑр. Ҫак кӗнеке тухнӑранпа виҫӗ уйӑх иртнӗ пулсассӑн та виҫе ҫуртӗнче халӑх кӗрлетсе ҫӳрет. Пӗр кӗнекене те халь никам та илмерӗ, пӗр редакци те илмерӗ. Парсассӑн та вӗсем илме илеҫҫӗ, уҫҫа пӑхмаҫҫӗ. Вӗсене халь кирлӗ мар ун пек кӗнеке. Вӗсем, вӗсем хӑйсем пек пӗлеҫҫӗ. Вырӑсла словаре хӑрах куҫпа пӑхса ларса ҫавна мекерленсе куҫарса лараҫҫӗ. Хамӑрӑн ишӗлсе выртать пулсассӑн та пуянлӑх. Кирлӗ мар, урӑхла пӑхаҫҫӗ, урӑхла шутлаҫҫӗ, урӑхла ҫулпа каяҫҫӗ. Каяҫҫӗ анчах мар, вӗсене ҫапла вӗрентнӗ те. Тӳрре каласан вӗрентмен. Ним те вӗрентмен. Ҫавӑнпа пулса тухать те вӑл. Ҫавӑнпа хӑшӗсем мухтанаҫҫӗ. Эпӗ вунултӑ ҫул ӗҫлерӗм пирӗн журналистсене университетра, доцентра ӗҫлерӗм теҫҫӗ. Эпӗ вунӑ ҫул ним ӗҫлемесӗр укҫа илтӗм тесен лайӑхрах пулнӑ пулӗччӗ. Ҫавӑнпа калама пулать ӑна, калас килет, кӗнеке тухсассӑн яланах вӑхӑтра тухнӑ тесе. Ҫак кӗнеке пирки ун пек калама йывӑр. Вӑл кӗнеке пӗр 20-30 ҫул каялла тухнӑ пулсассӑн ун усси тата пысӑкрах пулатчӗ. Вӑл халь анчах тухрӗ. Ҫак кӗнекене хатӗрленме тытӑнсассӑн, плана кӗртсессӗн те Георгий Иосифович темле ҫунатланса кайнӑччӗ. Вӑл ҫав кӗнеке ҫӗнӗрен юсама та пӑратрӗ. Юсасах пире тӳрӗпе каласӑн кӗнеке кӑларма патне ҫитсессӗн юсасассӑн вӑл хӑшкӑлтарса ҫитерет. Чӑнах та пире хӑшкӑлтарсах ҫитерчӗ ҫав, пӗрмаях ҫӗнӗ тӗслӗхсем тупать вӑл, ҫӗнӗрен хушать вӑл, татах та хушать, кӑларать. Юлашки кунӗ таранчченех ҫавӑн пек ӗҫлерӗ вӑл. Ҫак кӗнекен пӗрремӗш томне хатӗрленӗ чухне вӑл юлашки корректурӑна вуласа тухрӗ. Вара питӗ лифт килмест, ҫавна питӗ нумай тӑчӗ лифт умӗнче. Тепӗр темиҫе кунтан вӑл вилсе кайни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Вара иккӗмӗш кӗнекине пичетлеме ун мӑшӑрӗпе ывӑлӗ ҫав ӗҫе туса ҫитерет ӗнтӗ. Унта вӑл хӑй пурӑннӑ пулсассӑн, паллах, ҫак иккӗмӗш томӗ те ҫавӑн пекех малтанхи пекех вӑл ӗҫлетчӗ ӗнтӗ ӑна, вӗҫне ҫитиччен ӗҫлетчӗ. Вӑл тата та лайӑхрах пулатчӗ тесе шанма пулать. Кунта хӑшсем ыйтма пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен пӗрремӗш том тухрӗ вӑл 2000 тиражпала, иккӗмӗш томӗ пӗррепе анчах. Вӑл мӗнле калас, икӗ пушмак пулсассӑн пӗри чухлӗ кӑларать, теприне сахалтарах кӑларать. Вара мӗнле-ха тесе калама пултараҫҫӗ. Уншӑн программа кирлӗ мар, мӗншӗн тесен ҫак кӗнеке кайса пӗте пуҫласассӑн эпир ӑна татах тепре кӑларма пултаратпӑр иккӗмӗш томне. Вара ним чухлӗ те эсир никам та сиссе те юлаймасть ӑна. Паллах, вӑл проза тата поэзи ӑсти те пулнӑ. Ҫав кӗнекесем, ман шутпала, ҫитес вӑхӑтра вӗсем кун ҫути курмаллах. Эпир туйса илтӗмӗр, мӗн тери тарӑн поэзи кунта янӑрарӗ. Ун, ун прози те ҫавӑн пекех, ун пирки Сергей Лукьянович питӗ лайӑх каларӗ. Тата мана ун, унпа пӗрле вӗреннӗ пӗр тавра пӗлӳҫӗ каланӑччӗ ӗнтӗ, пӗрле вӗреннӗ вӗсем. Студент чухне ӑна мӗнле калам ӗнтӗ, ун чух студентсем тӑрӑхласа калама юратаҫҫӗ вӗҫкасем, хушма ят тупса параҫҫӗ. Ӑна каланӑ иккен профессор тесе ҫавӑн чухнех. Ҫавна вӑл пурнӑҫа кӗртнӗ, тӳрре кӑларнӑ. Тавах. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан ӑслӑлӑх ӗҫтешӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Геннадий Анатольевич Дегтярев сӑмах илет. кӗтсе илер. Эпир паян кунӗпе калаҫсан та Георгий Иосифович сӑнарне уҫҫа ҫитерес ҫук. Эпӗ паян ун пирки радиопа кӑларӑм. Асаилӳсен кӗнекинче мана асаилӳ вӗҫленнӗ, ҫавӑн пирки май килнӗ кӗскерех калама тӑрӑшатӑп. Георгиевич нумай кӗнеке, статья ҫырса хӑварнӑ, анчах пӗр кӗнекине вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех ҫырнӑ. Вӑл чӑваш фразеологийӗн ӑнлантаруллӑ сӑмах кӗнеки. Ӗмӗрӗпех пухнӑ тӗрлӗ кӗнекесенчен, ҫын калаҫуран ҫынсем ҫынсенчен пухнӑ, ҫавсене майлаштарнӑ. Эпӗ ӑна хутран-ситрен эпӗ ун пек алҫыру пуррине хӑйӗнчен илтнӗччӗ 1989 ҫулта. Ун хыҫҫӑн темиҫе хутчен те ӑна курсассӑн ас илтернӗ эп ӑна, хӑҫан словарь тухать сирӗн тесе. Пӗтӗмпех литературӑна тӗпчевне путнӑ май вӑл ун валли малтан чылай вӑхӑт ҫав пӗтӗмлетсе тӑрласа кӑлармашкӑн вӑхӑт тупаймарӗ. Ҫапах та тавах Турра вӗҫӗнче, пурнӑҫ вӗҫӗнче вӑл ҫавӑнпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Шел пулин те, вӑхӑчӗ ҫитмерӗ ӗнтӗ. Вӑл тата тӗплӗрех пулатчӗ словарӗ. Ҫак уйрӑмах иккӗмӗш томӗпе нумай ӗҫленӗшӗн мӑшӑрне Галина Федоровна ывӑлне Александр Георгиевича чунтан тав тӑватӑп. Эпӗ вӗсемпе вӗсемпе Георгиевич кайнӑ хыҫҫӑн кӑна паллашрӑм. Ҫемйипе паллашнӑ хыҫҫӑн Георгий Иосифовича тата ытларах хисеплеме пуҫларӑм. Чылай чухне эпир ҫемйине, ачи-пӑчине, мӑшӑрне хамӑр тархасласа ҫӳретпӗр. Айтӑр-ха ҫапла тӑватпӑр, пӗр-пӗр ученӑя халласа ӑна ирттеретпӗр. Кунта пачах урӑхла, вӗсем Георгиевичӑн пӗлтерӗшне ӑнланакан ҫынсем, хӑйсем пире хускатаҫҫӗ ман пата та пырса ҫӳренӗччӗ Галина Александр Георгиевич, кӑна апла тӑвапри, кӑна капла тӑвапри тесе. Тӳрех йышӑнатӑп, ҫителӗксӗр пулӑшрӑм тесе шутлатӑп. Ку словарӗпе вӑл ҫак Ашмарин словарӗпе, Даль словарӗпе пӗр ретре тӑракан словарь. Ун, ун, ун пек материала пухса кӑларма эпир вӑй ҫитерейместпӗр, ҫавӑн пирки ҫак словаре аталантарса пымалла. Галина Федоровна пур чухне, ывӑлӗ пур чухне вӑл ҫӗнӗ кӑларӑмран ҫӗнӗ кӑларӑмсем тухса пымалла, юсаса, ҫӗнетсе, хушса тата ытти кӑларӑмсем тухмалла. Эпӗ институтра наука конференцине каланӑ чухне те каларӑм, вот Ожегов словарьне аталантарса пыман пулсассӑн Шведова, ун мӑшӑрӗ, Тахҫанах вӑл манӑҫа тухатчӗ. Шведова ҫӗнӗ лексика кӗртсе пынӑ май, аталантарса пынӑ май ҫав словарь вилмерӗ, вӑл паян кунчченех питӗ кирлӗ словарь. Шведовӑпа хирӗҫсе кайнӑ хыҫҫӑн Крысин Ожеговӑн малтанхи словарьне кӑларса ахтанса пӑхрӗ, вӑл сутӑнмарӗ. Словарь вӑл пурнӑҫпа тан пырсан кӑна пӗлтерӗшлӗ. Халӑхӑн чунӗ чӗлхе теҫҫӗ. Вот чӗлхен чунӗ фразеологи. Ӑна эп каламан, вӑл тахҫанах ҫирӗпленнӗ ӗнтӗ аксиома. Вот Георгий Иосифович чӑваш чунне унран лайӑхрах пӗлекен ҫын пулман. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш фразеологине ун чухлӗ пӗлекен Ҫын пирӗн ҫуккӑ, ҫавӑнпа чӑваш чунне вӑл пуринчен те ытларах ӑнланнӑ. Пирӗн ҫак словаре вуламалла, тӗпчемелле, мӗнсене вот ҫыравҫӑсен пуҫлӑхӗсене, журналистсен пуҫлӑхӗсене чӗнсех каласшӑн. Ӗҫе чухне ҫамрӑксене чи малтан ыйтмалла, Георгиевич словарь пур-и ун? Ӑна вӑл конспектласа тухни, мӗншӗн тесессӗн чӗлхен сӑнарлӑхне, пуянлӑхне ҫак словарь пек кӑтартаканни урӑх ҫук пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗн вӑл фразеологизм? Ҫирӗпленнӗ сӑмах ҫаврӑнӑшӗ. Ӑна эпӗ сире пӗр, пӗр тӗслӗхпе. ҫирӗплетесшӗн. Никита Хрущев партин тӗп комитечӗн пӗрремӗш секретарӗ утмӑлмӗш ҫулта ООНра каланӑ сӑмах ҫаврӑнӑшне эсир пӗлетӗр, тепӗр утаса илтеретӗп. Вӑл лару пынӑ вӑхӑтра чышкипе юнаса каланӑ американцсене Мы вам покажем Кузькину мать, тесе. Вара Америкӑри хаҫатсем те, ытти Европӑри хаҫатсем те ӑна темле майлӑ куҫарса пӑхнӑ. Мӗн кӑтартасшӑн пире Никита Хрущев, Совет Союзӗн пуҫлӑхӗ. Чи, ну, хӑш-пӗрисем ҫӑмӑл майпа каланӑ, ҫӑмӑл, ҫӑмӑл майпа, ҫӑмӑл ҫулпа кайнӑ. Вӗсем Куҫка амӑшне кӑтартап тен те иртсе кайнӑ. Теприсем ӑна эпир сире пӗтерсе хуратпӑр тесе куҫарнӑ. Хӑш-пӗрисем шучӗпе вӑл ҫав Кузька, Никита Хрущевӑн Кузьки вӑл уйрӑмах пысӑк термоядерлӑ бомба. Вӑл хӑйӗн вӑрттӑн хӗҫ-пӑшалӗпе хӑратать тесе шутланӑ. Эпир ӗнтӗ пурте ӑна-кӑна пӗлекен ҫынсем ун пӗлтерӗшне ӑнланатпӑр. А мӗнле пулса кайнӑ-ха ҫак мӗскер унта Кузьки? Чӗлхеҫӗсем паян кунчченех тавлашаҫҫӗ. Пӗрисен шучӗпе унта Кузя вӑл тырӑсем ҫинче ҫӳрекен нӑрӑ. Ҫавӑн пек нӑрӑ пур иккен, вӑт ҫавӑнтан пулса кайнӑ пуль теҫҫӗ. Теприсем каччӑ туйра салтак кунчинче чиксе ҫӳрекен саламат ячӗ пур. Хӑш-пӗр дирекцийӗнче ҫавӑнтан пулса кайнӑ пуль теҫҫӗ. Хӑш-пӗрисен версийӗпе вӑл Кузя е ҫав Куҫма амӑшӗ чӑнах персонаж пулнӑ, кайран ҫав хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатса ҫавӑн пек фразеологизма куҫнӑ теҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра тӗп этимологи шутланать ҫав Кузя вӑл авалхи пӑлхар-чӑваш чӗлхинчи хуҫа сӑмахран пулса кайнӑскер. Авалхи чӑваш чӗлхинчен финн-угорсем йышӑннӑ ҫак сӑмаха. Вӑл удмурт чӗлхинче те, ҫармӑс чӗлхинче те пур. Унта вӑл хуҫа пӗлтерӗшпе пулнӑ пирӗн пекех. Кайран аталаннӑ май вӑл кулак пӗлтерӗште туяннӑ. Унта ытларах уйрӑмах вӑл коми-зырян, коми-пермяк чӗлхисенче. Унта, унта вӑл шуйттан пӗлтерӗшпе пулса кайнӑ пирӗн хуҫа. Вара ҫав коми чӗлхинчен вырӑссем йышӑннӑ. Вӑл ҫав Кузькина мать, вӑл чертова мать текеннин синонимӗпе. Ҫак пӗлтерӗшпе эпӗ сире каласшӑн фразеологизм, фразеологизм мӗнне тата хамӑр чӗлхене пӗр хаклама пӗлменнине. Ҫав пирӗн чӑваш чӗлхи вырӑс чӗлхине сахал мар пуянлатнӑ. Эпир чылай чухне вырӑссенчен йышӑннӑ пек кӑна ӑнланатпӑр. Пирӗн, шел пулин те, чӗлхе туйӑмӗ пурин те чӗлхеҫӗсен те, журналистсен те, ҫыравҫӑсен те сӳнсе пырать. Леш тимлӗх уйӑрнӑ тенӗ пек мӗнсенчен каламасть та, вӗсем хӑнӑхса кайнӑ эпир. Хӑш-пӗр чухне уйрӑмах учительсем пирки каланӑ чухне вӑл ман иккӗмӗш анне вырӑнче тесе калаҫҫӗ. Иккӗмӗш анне вырӑнче. Иккӗмӗш анне вӑл амаҫури амӑшӗ. Амаҫури амӑшӗ вӑл шӑпах ҫав усаллӑх символӗ. Ҫавӑн пирки калас пулсассӑн та ку сӑмах ҫаврӑнӑшне вӑл маншӑн анне вырӑнчех иккӗмӗшне каламасӑр, но яланах иккӗмӗшне калаҫҫӗ. Мӗншӗн, мӗншӗн темшӗн ӗнтӗ. Георгиевичӑн словарӗнче, сӑмахран, ӗҫпе ҫыхӑннӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсем питӗ нумай. Анчах ӗҫрен хӑтарнӑ текенни ҫуккӑ. Пирӗн халь радио, телевидени, хаҫат-журнал ӑна ӗҫрен хӑтарнӑ, ӑна ӗҫрен хӑтарнӑ. Ӗҫрен хӑтарнӑ, ирӗкрен хӑтарнӑ тенӗ. Вообще вӑл Ҫав, ҫав. Вӑл эпир вырӑс чӗлхинчен вырӑс чӗлхинчен йышӑнатпӑр та шухӑшламасӑр. Вырӑс чӗлхинче вырӑс шухӑшлавӗшӗн вӑл йӗркеллӗ япала. Мӗншӗн труд, трудно, раб, работа вырӑс, вырӑссен вӑл пӗр тымарлӑ сӑмахсем. А пирӗн ӗҫ, ӗҫ пурнӑҫ тыткӑчи, ӗҫ пурнӑҫ илемӗ тата тем тӗрлӗ аса илме пулать. Чӑваш шухӑшлавӗшӗн вӑл ӗҫ, ӗҫ вӑл пӗтӗмпех ӗнтӗ. Ҫур пурнӑҫ тесе калас терӗм те ҫур пурнӑҫ мар вӑл, пӗтӗм пурнӑҫӗ ӗҫпе ӗҫ вӑл. Ҫавӑн пирки чӑваш шухӑшлавӗшӗн вӑл калама ҫук тискер япала ӗҫрен хӑрарӑм тени. Вӑл, паллах, вырӑссем те юлхав тесе каласшӑн мар. Вӑл, вӑл историксем ӑнлантарнӑ кунта чӑвашсем хысна хресченсем пулнӑ. Вӗсем хӑйсемшӗн ӗҫленӗ. А вырӑссем тӗпрен илсессӗн вӗсем помещик хресченӗсем пулнӑ. Вӗсен аран-аран ӗҫлесе татас та ҫав помещик хушнӑ чухлӗ канма каяс. Ҫавнашкал шухӑш. Эпӗ халӑх чӗлхине аталантарать, кайран чӗлхи халӑха аталантарать. Эпир ҫавӑн пек ним шухӑшламасӑр ют чӗлхесенчен илсе хамӑрӑн культурӑна, хамӑрӑн менталитета сиен кӳретпӗр тесе шухӑшлатӑп. Валерий Николаевич та илсе пачӗ. Кунта кашни хаҫата тытмассеренех унта ҫакӑ стена ҫине пӑрҫапа пенӗ пекех пулчӗ, как об стенку горох текенни ӗнтӗ. Ку ӗнтӗ айӑпа ыратакан пуҫ ҫинчен ыратман пуҫ ҫине сирсе янӑ пекех пулчӗ. Варить больной головы на здоровой текенни. Ҫавӑн пекех шурӑ алӑсем, белоручка, тӳр пилӗк вырӑнне. Ҫак словарӑн пӗлтерӗшӗ пирки нумай калас килет. Унта мӗне чӑваш мӗне мӗнпе танлаштарнӑ. Вӑл хӑй уйрӑм калаҫу Шӑна вӗҫни те илтӗнмест, тӑрна куҫӗ пек тӑрӑ. Пӗтӗм чӑвашӑн шухӑшлавӗ, культури, пӗтӗм пурнӑҫӗ ҫак Георгиевич хатӗрленӗ словарьте ҫырӑнса юлнӑ. Пирӗн ӑна вуламалла та вуламалла, тӗпчемелле те тӗпчемелле. Тавтапуҫ сире. Георгиевич вӑл эпир унпа сайра тӗл пулаттӑмӑрччӗ. Тӗл пуласса та. Ну, анчах вӑл мана яланах хисеплесе тӗл пулать. Яланах. Я мана туяттӑмччӗ. Эпир унпа юлашки вӑхӑтра пӗр, пӗр вырӑнта пурӑнатпӑр. Тӗл пуласса та пӗр территорире тӗл пулаттӑмӑрччӗ. Вот юлашки вӑхӑтра вӑл мӗн питӗ кулянатчӗ. Университетра ӗҫрен кайнӑ пирки кулянса калаҫрӗ вӑл. Ну, ҫав хыҫҫӑн тин вӑл словарьне тытнӑ пулмалла. Унччен словарьпе ӗҫлемешкӗн вӑхӑчӗ те пулман. А вот эпир унпа тӑхӑрвун ҫулта тӑхӑрвун ҫулта мар-ха, 75 ҫулта пӗрремӗш хут ҫав гуманитари институтӗнче, хальхи гуманитари институтӗнче тӗл пултӑмӑр. Вӑл чӗлхеҫӗччӗ. Эпӗ те чӗлхе пайне ӗҫлеме кӗтӗм. Вот ун чухне вӑл чӑнах та фразеологипе ӗҫлеме ӗҫленине вӑл теминче ҫав ӑна панӑ темӑра фразеологи словарӗ тӑратчӗ. Ну, тӗрлӗ сӑлтава пула Мефодий Федорович Чернов пирӗн пуҫлӑх те, Чернов ҫак темӑпа ӗҫлет. Вара Георгий Васильевич вӑл литераторсем патне пуҫларӗ. Я кунта ҫав интереслӗ чӗлхеҫӗ литература, кале чӗлхеҫӗ, чӗлхеҫе пуҫни мӗнне мана питӗ кӑсӑклантарать. Мӗншӗн тесессӗн ун хӑйӗн эпир иксӗмӗр вӗрентнӗ вот халь мӗн Иванов Валя каларӗ. Эп Валя тӗслӗхрен чӗлхеҫӗ пулать пуль тесе шутлаттӑмччӗ лицейре вӗреннӗ чухне. Кайран вӗсем вӗреннӗ вӑхӑтра университета Сарӑ ҫӳреттӗмччӗ те эс асӑрхарӗ, асӑрхатӑн унта вӑйлӑ ачасем пуррине тесе. Унта пӗр хӗрача ятне, Ванине мар, урӑх хӗрача ятне калаҫнӑччӗ, ҫук, асӑрхаман, асӑрхаман тетчӗ. Вот вӑл литераторсене асӑрханӑ ун чухне, Алиш хӗрача вӑл чӗлхе, чӗлхеҫӗ туйӑнчӗ. Ну вот. Интересно, вӑл малтан мӗн халь литератор чунӗпе пурӑнма пуҫласассӑн 2000-мӗш ҫулсем пуҫламӑшӗнче пухас йӗркипелен ҫӗнӗ экзаменсем кӗртрӗҫ. ЕГЭ текеннине. Вырӑссем кӗртрӗҫ. Вырӑссем текст ҫинче, текстӑн илемлетмеллисем ҫинчен, текст тытӑмӗ ҫинчен ҫырма пуҫларӗҫ. Ачасем ҫав ыйтусемпе сочинени ҫырмалла. Кӗнекесем кӑларма пуҫларӗҫ. Кӗнекесен авторӗсем пурте чӗлхеҫӗсемччӗ. Георгий мӗн тет, мӗн пулчӗ вӗсене тет, ҫак мӗн литераторсен темине те чӗлхеҫӗсем тишкерме пуҫларӗҫ тесе. Ну, кайран вот хӑй те вӑл каллех чӗлхеҫӗ пулса кайрӗ вӑл. Ну, словарь пирки Геннадий Анатольевич питӗ лайӑх сӑмахсем каларӗ. Вот мӗн словарьте пухнӑ материал вӑл, эп тепӗр калас пур шухӑшне чӑваш халӑхӗн шухӑшлав манерине кӑтартать вӑл. Вот тӗслӗхрен унта мӗн ят парасси, ӗҫе, япаласене ят парасси. Словарӗн ум сӑмахӗнче ҫырнӑ Шарль Балли ҫинчен ҫырнӑ. Шарль Балли вӑл чӗлхе ӗҫӗ пулнӑ вӑл. Каран стилистика тӗпченӗ. Вот Шарль Балли каланӑ тӑрӑххӑн кирек мӗнле сӑмах, именно сӑмах майлашӑн ят паракан япала хатӗр, чӗлхе хатӗр вӑл малтан сӑнарлӑ пулать тет. Вара каран усӑ курнӑ май, усӑ курнӑ май ҫав сӑмахӑн, сӑмах майлашӑвӗн сӑнарлӑхӗ пӗтет. Вара ахаль ахаль ят сӑмах пек сӑмах майлашӑвӗ сӑнарлӑхне туйма пӑрахатпӑр эпир. Вот чӑвашсен ҫавӑ лайӑх палӑрать вӑл. Ну, тӗслӗхрен, Ҫавӑн пек ят тейӗпӗр. Салтак, салтак тӳми текен курӑк ячӗ, чечек ячӗ. Мӗншӗн ӑна мӗн чӑвашсем салтак тӳми тенӗ? Мӗншӗн тесен вӑл евӗрлӗхӗпе, ӑна евӗр салтак тӳми евӗрлӗ пулнине курнӑ. Унтан вара пилеш пур пирӗн, йывӑҫ, тен. Унтан пилеш курӑк пур. Мӗншӗн пилеш курӑк тенӗ ӑна чӑвашсем? Ҫавна шутласа кайсассӑн чӑвашсем мӗншӗн ҫав ят панине ӑнланма пулать. Хӑй вырӑнне ҫав утмӑлмӗш ҫитмӗлмӗш ҫулсенче эпир аташнӑ. Пур сӑмах та сӑмах майлашӑвӗ те тӳрӗ тӳрӗ пӗлтерӗшлӗ пулмалла пек пурӑннӑ. Вот астӑвап Халь акӑ тимӗр шапа пирки Станьял ман тет, мӑнук тет. Учебника вулать те, тимӗр шапа тесе ҫырнӑ тет. Железная лягушка тесе ӑнланать вӑл ман тет. Мӑн хулара та-ха. Вӑл вырӑссемшӗн ҫав, а чӑвашшӑн урӑхла. Вот ҫавӑнпа эпӗ Анатолий шухӑшӗпе питӗ килӗшетӗп. Унта икӗ томӗнче те материал питӗ пуян. Ҫав материала чӑнах та вӗренмелле. Вот эпир ӑна ӗнтӗ сӑмахӑн куҫӑмлӑ пӗлтерӗшӗ пӗлтерӗшӗ текен темӑра вӗрентетпӗр, пиллӗкмӗш класра вӗрентетпӗр эпир. Ҫав пиллӗкмӗш класра, тӗслӗхрен, Георгий Васильевич аваринче пур материалпа туллин усӑ курма май пур. Вот учительсен кирек мӗнле тӗслӗхне илме те юрать. Ну, ӗнтӗ вӗренмелли нумай, эпир халь вырӑсланса пыратпӑр. Ҫав вырӑсла шухӑшлавран хӑталас тесессӗн ҫав пек словарьсене вуламалла. Вот Анатолий интереслӗ тӗслӗхсем ӑнлантарса кӑтартса пачӗ. Вот асӑрхарӑм пуль халь хаҫатра та, радиора та калаҫҫӗ. Вӑл теҫҫӗ хӑйӗн хуйхине пирӗнпе пайларӗ теҫҫӗ. Вырӑсларан чӑвашла куҫарни хӑй не савӑнӑҫне пирӗнпе пайларӗ. Вот Айдак ҫинчен ҫырнӑччӗ. Айдак, Айдакӑн арӑмӗ ҫинчен ҫапла ҫыраҫҫӗ. Вӑл. Мӗн хӑйӗн хуйхине пирӗнпе пайлать. Пирӗнпе пӗрле хуйхӑрчӗ, эпир те армипе пӗрле кулянтӑмӑр тесе калас вырӑнне. Ну вот ҫавӑн пек пӗчӗк шухӑша пӗтеретӗп эпӗ. Чӑнах та вуламалла. Но унта мӗн, ун сӑмахӗсене мӗнсене йывӑр чӗлхепе ҫырнӑ тени тен тӗрӗсех те пуль. Унта тӗслӗхрен пирӗн нихҫан та каламаҫҫӗ кӗнекеллӗ издательство тесе. Кӗнеке издательстви теҫҫӗ. Вот ҫавӑн ҫавӑн йышши йӑнӑшсем унта пур. Сӑмах кӗнекен ӑслӑлӑх редакторне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорне, филологи ӑслӑлӑхӗсен докторне Виталий Иванович Сергеева. Виталий Иванович. Ну, халӑх мӗнле ҫурри тарса пӗтрӗ. Эп каласа кӗтмерӗҫ ӗнтӗ вӗсем, хоть калама Эпӗ ҫавах хам калама мӗне каялла килеҫҫӗ? Эсӗ сене мӗне хӳрине те кураймастӑн та мӗне вырӑс калать. А чӑвашла пулман. Вара эпӗ ман умӗн тухса калаҫнӑ хамӑрӑн ӗҫтешсемпе, юлташсене, тусӑмсене хӑш-пӗр тӳрлетӳсем кӗртетӗп. Мӗне юлашкинчен Юрий Михайлович пӑтрансах карӗ. Анатолий та Анатолие ыйтса, кам вӑл Анатолий? А вӑл калать, Анатолий Геннадий Анатольевич иккен. Вот ҫавӑн пек пӗрремӗш, пӗрремӗш. Сире суймасӑр калап. Паян суйсассӑн ҫылӑх пулать. Эпӗ 1973 ҫул вӗҫӗнче, ноябрӗн 24-мӗшӗнче тӗпчев институтӗнче ӗҫлеме пуҫларӑм. Ҫавӑнта чӗлхе пайӗнче эп пыриччен ӗҫлекенсем Мефодьева ҫулла пынӑ, ий уйӑхӗнче, ир уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Георгиевич пӗр кӗтесре, тепӗр кӗтесре ларать ку пирӗн Мӗне? Андрей Алексеевич. Ну вот Андрей Алексеевич. Иккӗш иккӗ тесре лараҫҫӗ пынӑ чухне. Эпӗ варӗнче, варӗнче. Вара Георгий Иосифовичӑн вӑл пынӑ та Георгий Иосифович малтантарах пынӑ. Малтантарах пырса мӗн панче Василий Дмитриевич панче хӑйӗн темине фразеологизмсемпе ҫирӗплетнӗ уже. А ун хыҫҫӑн ҫула пырать те Михаил Иванович, каҫартӑр мана, вилӗм тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Хӑй, хӑй темине ҫирӗплетет. Вара Георгиевич вак темӑсем парса тӑраҫҫӗ. Вак темӑсем пӗлетӗр, мӗнле вак темӑсем? Мӗнле ҫыратӑн пӗр 15 20 страница, текст пӗттерет, тати тепӗр ӗҫчен куҫмалла. А мӗншӗн Георгиевичӑн каймалла пулчӗ? Эпир сӳтсе явӑпӑр мӗнӗн Хветӗр Уярӑн Ӑҫта-ши эс тинӗс кӗнекине? Мӗнпе пӑтӑрмах пулчӗ? Ҫӗклекенни камне пӗлместӗп, но мӗнче чӑнах та кӗнеке вӗҫӗнче, кӗнеке вӗҫӗнче чӑн юлашки абзацӗ Халӑхсем пулаҫҫӗ ухмаххисем, халӑхсем пулаҫҫӗ ӑслисем, халӑхсем пулаҫҫӗ чейисем тата ытти те. Ну, тахҫан тӑн ҫитнӗ. Ҫапла халӑх пирки калама юрамасть, ҫын пирки анчах каламалла. Ну, Юрий Георгиевич, халь Федор питӗ туслӑ пулнӑ пирки, питӗ туслӑ пулнӑ пирки Хӗвел урама ыйтать. Ну, тет, пӑхӑр-ха, тет, ҫак кӗнеке юлашки абзацне кӑларса пӑрахӑр та кӗнекинче урӑх ним те ҫук. Хирӗҫле, халӑха хирӗҫле. Ним те ҫук. Чӑнах та ҫапла турӗҫ те. Тепӗр кӑларӑмра юлашки абзацне кӑларса пӑрахнӑ та кӗнеке ҫав абзацсӑр тухрӗ. Мӗн тени пулать? Вара питӗ ҫине тунӑ пирки кӑна мӗне Анатолий Ермолаевич кабинетне чӗнтереҫҫӗ. Эп те ҫавӑнтах ларт. Сана теҫҫӗ ӗнтӗ Капитон Дмитриевич, Анатолий Ермолаевич тата Мефодий Федорович Чернов. Виҫҫӗн, тройка. Асӑрхӑр, ҫав пӗтмен пулнӑ ҫав тӑрата, ҫав тройка. Нимсӗр, сутсӑр, мӗнсӗр калаҫҫӗ. Ну, килмест, килмест, сехет иртсе кайрӗ, сехет ҫурӑ ҫитрӗ. Георгиевич питӗ тунсӑх питӗ килчӗ. Мӗн пулчӗ? А мӗнле чун чӑтаймарӗ тет. Ҫав ҫынсене каларӑм мӗн каламаллине тет. Ҫавӑнтах вӑл Анатолий Иванович кабинетӗнче мӗн каламаллине Хветӗр Уята хӳтӗлесе ҫирӗппӗн каласа хӑварнӑ. Мефодьевшӑн сӑлтав пулчӗ. Кӑна катертмелле. Мӗншӗн тесен партие хирӗҫ пырать. Парти членӗ пулнӑ вӑл. Пулман. Пулман ман пекех. Пире тӳрӗ хашпа иксӗмӗре илмеш. Михаил Федорович ҫыртарчӗ заявление, уставпа паллаштарчӗ. Юрий Михайловичӑн тепӗр виҫ ҫултан килмеллеччӗ парти, ман тепӗр пилӗк ҫултан. А парти яркӑнса вара шутлать, э, ку ман парти пулман. Ҫавӑнпа пӗрремӗш, иккӗмӗш слова ҫине пуҫӗнчен. Иккӗмӗш. Ведь Георгиевич Иосифович компьютер астӑвать. Пӗрремӗш мӗнне пайне ӑҫта ши мӗнле хӑй хир пулкачи. Хир пулкачи. Айта-ха тет, итлесе пӑха тет, мана тет, мӗн те литераторсем итлеми пулчӗҫ тет. Ну, эп литератор мар тет. Но эс ҫапах итлет, мӗн те пулсан ҫапах калан. Вара эпир хӗвел аниччен вулама лартӑмӑр, хӗвел тухнӑ ҫӗре вуласа пӗтертӗмӗр. Но Галина Федоровна говоря, пулӑшрӗ, икӗ пулӑштух ҫав перерывсенче. Ну, ман итлесех терӗ. Вара вуласа пӗтерсен ыйтрӗ, мӗн те пулсан ӑнлантӑн-и? Ӑнланмалла мар-и, ним те ҫук пек туйӑнать, ҫапла-и? А ведь тарӑн кӗрсе кайса, ах, мӑнтарӑн хир мулкачи, чӑнахса мӑнтарӑн. Мӑнтарӑн. Халӗ вара мӗн пирки? Словарь пирки. Георгий Иосифовича малтан Виталий Григорьевич каланӑ. Сан ҫак кӗнекене, ҫак словаре кӑлармаллах. Вӑл мана темиҫе Виталий Григорьевич, вӑл сан Ашмарин словарӗпе тан тӑракан кӗнеке пулать. Но кам ӑнланать, кам ӑнланмасть, ҫапла Виталий Григорьевич калани калатчӗ. Ну, Виталий Григорьевич хӑй вӑл редактор пулма килӗшмен-тӗр, пӗлместӗп, сӗнни сӗнмен ӑна. Вӑл мана асӑнчӗ. Эпӗ мӗн малтан пуҫласа вӗҫне ҫитсен писмерӗм вӑл сӗннинчен, писмерӗм. И кашни тӗл пулмассерен пӗрмай словарь пирки ун пуҫӗ пӗтӗмпе ҫавӑнта ҫаврӑнать. Мӗншӗн тесен кӑлармалла-ҫке ӑна. Вӑл кӑлармасассӑн вӑл словарь мар. Вӑл малтан татрӗ ун хулӑмӑш хут купи. Пичетлемен, мӗн туман, вӑл алпа ҫырнине кӑтартма. Эс тет пӑхса тух, эп каларӑм, а ты та пичетлеттер-ха эс пичетлесен вуламалла лайӑхрах, а капла мӗнле пӗлсе пӗтерен, мӗн ҫырнӑ унта? Вара вӑл пичетлеттерчӗ, а пичетлекенни хамӑр патра ун патӗнче кафедрӑра лаборантка пулаканна пичетлесе пачӗ, ҫине тӑрса пичетлесе пачӗ. Ӗҫӗ ҫӑмӑл пулмарӗ. Пичетленӗ хыҫҫӑн та унӑн пӗрмай иккӗленӳсем. Вот чӑн-чӑн ӑслӑх ҫынни вӑл яланах иккӗленмелле. Хӑй мӗн ӗҫленине иккӗленетчӗ. Но мӗнле тӑватпӑр? Вот ҫакна мӗнле кӑтартмалла? А ведь тӗслӗх ҫук. Галина Федоровна хӑйӗн статйинче тӗрсе ҫыр. Пӗр тӗслӗх те ҫук. Камран тӗслӗх илмелле? Вот пулсассӑн, кам та пулсан пиртен малтан кӑларнӑ пулсассӑн, тӗслӗх илсе вот ҫапларах йӗркелемеллине А кунта пӗрмай пуҫра пӑтранать, пӑтранать, куна лартсассӑн мӗнле? Вот отсылка пӗр пӗрне кӑтартнӑ ҫӗре тепӗрне мӗнле кӑтартса пымалла? Но вӑл хӑех шутласа ҫитрӗ. Юрий, а ман мӗн ӗнтӗ? Вӑл шутласа ҫитнӗ те ман килӗшме лекрӗ. Килӗшме лекрӗ. Халь кӗнеке сутлӑхӗ пирки Валерий Николаевич тӗрӗс калать. Мӗнле вара ҫакӑнта ҫинче ларакан ҫынсем кашни пӗрер кӗнеке илсен, кӗнеке юлмасть те вӗт-ха. Шутласа пӑхӑр эсӗ. Сирӗн пуҫра тӑн пур-и ҫук-и? А имя мастер говорит? А? Имя мар-и? А эс кодӑнламан ӑна. Вот эс сан фразеологи совсем кодӑн фразеологи. Юрий, кун пирки санпа ҫӗре калаҫӑпӑр. Ну, эпӗ мӗншӗне кунта ларакансене каларӑм. Ну, халь пире мӗнле Патаккассине, мар-ха, Патаккасси мӗнле ялӗ-ха? Патаккасси он ялӗ, тепри шкулӗ. Мӗнле? Петушкино. А чӑвашла? Патаккасси. Патаккассиех-и ҫавех-и? Ну, ун словарӗнче, ун словарӗнче тӗслӗхсенче Патаккасси тени темиҫе ҫӗрте тӗл пулать. Ун тӑван ялӗ, апла пулсассӑн вӑл халӑх калаҫӑвӗ. Халӑх калаҫӑвӗ. Хамӑр чӗлхеҫӗсене мӗн тума? Эпӗ редактор пулнӑ май тӗслӗхне патӑм. Ку словарь пирки мӗн чул ҫырма пулать, ҫавӑн чухлӗ ҫырма пулать. Тен, пӗр ҫын ӗмӗрне ҫитмест, тен, икӗ ҫын ӗмӗрне ҫитмест. Манӑн ку мӗнле пичетленни кӑларни кӑмӑл сӑмахӑн лексика та фразема пӗлтерӗшӗ. Малла Георгиевич Федоровӑн Чӑваш филологийӗн ӑнлантаруллӑ слова кӗнеки пӗрремӗш томӗ тухнине палӑртса. Ну, халь иккӗмӗш томне тухнине палӑртса ҫырмалла. Эпӗ нумай каймарӑм, нумай каймарӑм. Эпӗ кӑмӑл сӑмаха илтӗм. Вот ку чӑнах ку, ку чӑваш, ку чӑваш. Георгий Иосифович Кӑмӑл. Хоть пур кӑмӑл сӑмахӑн миҫе пӗлтерӗшне пӗлекен тем тесессӗн те кашнинчен ҫапла ыйтса тухсассӑн тӗрӗс пӗлекен никам та ҫук. Эп студентсен те, ну, мӗнле чӑваш чӗлхинче вот тӗслӗх пулмӗ. Чӑваш чӗлхи чӑваш чӗлхинче миҫе хисеп ячӗ? Пӗри калать, сан пуҫ ҫинче миҫе ҫӳҫ пӗрчи, ҫан чухлӗ хисеп ячӗ. Тепри калать, тӳпере ҫӑлтӑрсем миҫе, ҫан чухлӗ. Эп калап, пӗтӗмпе те вӗсем чи кирлисем 20 улттӑ. Ал тӗлӗнсе каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӗлхеҫсемпе пӗр нумай мар, шучӗ пирӗн. Анчах та кашни ку словарь пирки хӑй шухӑшне ҫырсассӑн, вӑл питӗ вӑйлӑ пулать. Ну, халӗ Патакасси пирки каланӑ. Ну, каян пӗрӗнте эпӗ Алена Михайловна карӗ пулмалла. Ҫук, Патакассине пирӗн мӗнте вӗт вӗренме илекенсем пире калаҫмалла кайса шкулсене. Пирӗн ҫилленнӗ вӑхӑт. Ну, патакассисене тӗрӗслесе пӑхмалла. Миҫе словарь илме пултараҫҫӗ вӗсем? Вӗсем питӗ пуян укҫи нумай, питӗ хисеплеҫҫӗ. Куянкасси. Эпир патакассисем. Юрать. Эпӗ сире ӗненетӗп, хам та пырса куратӑп. Илеҫҫӗ илмеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӑслӑх редакторӗ пулнӑ май ҫана пӗлмелле. Иккӗмӗшӗ Георгий Иосифович, ну когда кӑмӑл сӑмаха эпӗ Ашмарин словарӗнчипе Юрий Иосифович панӑ мӗне танлаштарса урӑх танлаштарма нимпе те ҫук, чыслӑх ҫук, урӑх тӗнчере кӑларнӑ урӑх словарь ҫук. Эсӗ ҫук тӗнчере кӑларнӑ пӗр словарь ҫук. Эсӗ ҫана шута илесшӗн палларатӑр пурте. Мана хирӗҫ калатӑр. Уйрӑмах Иван Иванович. Ашмарин словарьпе та ашшасассӑн эпӗ иккӗн калаҫнӑ чухне мӗн тунчӗ? Вот асӑрха-ха, мӗншӗн пӗр япаланах уйрӑмах ҫын тата этем. Икӗ статья вӗсем калӑпӑр синонимсем, пирӗн синонимсем. Мӗншӗн те сан мӗнте ҫын сӑмах статьи пӗчӗк те этем сӑмахӗнчен. А вӗт писательсем ҫырнӑ тӗслӗхсем ҫук. А вот тӗслӗхсем кӗртмест. Ну, патакассисене кӗртсе ярать хӑйӗн таврашӗнчи тата республика тулашӗнчи ялсенчен таҫта тулаштаракан килнӗ япаласене кӗртнӗ. Вот ҫын тата этем сӑмахне ятарласа мӗн туса пӑхрӑм та ҫын а тӗртсипе тӗртсипе каласассӑн, ну эпӗ мӗнле сумлӑрах пул тесессӗн калама пултарап. Пӗр пек килекеннисем пӗтӗмпе ҫынпа этем вара шутламан. Ҫын тата этем лексика тӗлӗшӗнче синонимсем мар пуль тесе шутланӑ. Фразеологи тӗлӗшӗнче чаплӑ. Вӗсем синонимсем мар. Ӑна питӗ лайӑх пӗлетӗп. А чӑнах ҫук, ҫынни сахал, этем нумай. Пурте эпӗ этем. А ҫын пулас тесессӗн, ҫын пулас тесен фразисене пӗлмелле, Георгий ҫырнӑ фразисене пӗлмелле, кӗнекине илмелле. Вара ҫын пулан. Эпӗ реклама тумастӑп. Редактор реклама тӑвакан ҫын мар. Ну ман ҫавӑн чухлӗ ӗҫленӗ хыҫҫӑн а кӗнеке тухассине Галина Федоровна питӗ лайӑх пӗлет. Питӗ лайӑх пӗлет. Юр ҫунать. Килте ыйтаҫҫӗ, ну хӑҫан тухать кӗнекӳ? Ыйтмасӑр пулман ҫапла Галина Федоровна. Пӗт пурте шутланӑ, мӗнле кӑлармалла? А пире пулӑшаканӗ пулчӗ Юрий Михайлович. Эсӗ пулатӑн, эпӗ ӑна питӗ мӗнле тӗплесе курма юратан. Мушингол. А? Мушингол. Ха-ха-ха. Халӗ эпир вӑл ученый пулни ҫинчен питӗ лайӑх каласа патӑр эсир. А эпир унпала эп ӑна чи малтан пӗлекенни ҫакӑнта ҫак залра ларакансенчен. 1960 ҫулта Эсир ун чухне ҫуралман та. Музыка енӗпе педучилищӗре вӗреннӗ чухне эпир паллашнӑ Георгийпеле. Вот. Французсен Жорж Бизе текен композитор пур, пулнӑ. Вара эпир ӑна хӑш чухне Жорж тесе ӗнтӗ калаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ, Георгий сӑмахран. Вот. Ман Иван Иванович санпа килӗшес килмест. Халӑх сӑмахлӑхӗнче вӑл вот пасарти пек. Унта лайӑх тавар та пур, япӑххи те пур, тӗрлӗрен те пур. Вот четверте сӑнарласа кӑтартни вӑл пӗртте илемлӗ, илемлӗ поэзи шайӗнчи сӑмах мар вӑл. Четвӗрт тытса ташлаттарни. Вот кӑмӑлне кӑтартса ташлать пулсассӑн, ӑна килӗшме пулать. Ку пӗрре. Иккӗмӗшӗ, ӗҫкӗ-ҫикӗ килте те пур. Калаҫмалла килни пир тет вӑл чӑваш. Вот ҫав ӗҫкӗ, черкке таврашӗ пирки пӑртак сыхлануллӑрах пулма ыйтасшӑн эп сана, Иван Иванович. Вот, ан ташлаттар черкке, четвӗртпеле ан ташлаттар. Вот кӑмӑлне уҫса, килнӗшӗн савӑнса, вот ташла. Халӑх юрлать, юрламасть. Да. Вот халӗ эпир халь кунта виҫӗ профессора илерӗмӗр, виҫӗ тӑваттӑ та пулчӗ кунта, пилӗк те пулчӗ пулмалла. Вот халь эп, эпир ҫыравҫӑсем чылайӑшӗ вӗсем мӗнлерех ҫын пулнине пӗлсех те каймастпӑр тепӗр чухне. Эпир вулатпӑр вӗсем ҫырнине, тӗлӗнетпӗр, хӑш-пӗри кӳренет, вӑл вӗсене ӗҫӗ вӑл питӗ чӑкрашӗҫ темелле. Вӗсем литературӑшӑн ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем мӗнле те пулсассӑн чӑваш литературине малалла туртас тесе ӗнтӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав шутрах унта пирӗн хисеплӗ профессор та ҫавӑн пек ӗҫлет. Ну, ҫыравҫӑсем, поэтсем вӗсем питӗ темле чӑкрашлах чунлӑ ҫынсем. Кӗлт пӑртак асӑрхаттарса ҫырсассӑн, кӗлт пӑртак асӑрхаттарса каласассӑн, тӳрех вӗсем мана килӗштермест, мана юратмасть. Вот ҫавӑн пек вӗсен вырӑсла каласассӑн рискованная специальность тесе шутлап эпӗ вӗсенне ҫав критиксенне. Вот, ҫавӑнпа ун пирки хӑш-пӗри Сергей Лукьянович пӑртак аса илтерчӗ. Ӑна эп хам та лайӑх астӑватӑп. Вӑл питӗ лайӑх доклад туса пачӗ писательсен пухӑвӗнче. Прозӑна ҫапла. Ну, хӑш-пӗр ҫитменлӗхсене кӑтартрӗ. Кумих тӑвас марччӗ, ку ҫулпа каяс марччӗ. Пуҫланчӗҫ ӑна ҫавӑн пек. Вара унтан вӑл каларӗ, ой, тетеп сирӗнпе ҫыхланмас урӑх терӗ. Вара вӑл йышӑнмарӗ те вӑл. Правление хушсан та, мӗн тет сирӗнпе ҫавӑн пек сивӗтсе пыратпӑр эпир. А вӗсем вӗт, ҫак ҫынсем вӗсем, пирӗн пекех сӑнарлӑ шухӑшлакан ҫынсем вӗсем. Вот Георгий Иосифович вӑл вӑрҫӑ ачи вӑл. Вӑрҫӑ ачисем эпир. Пирӗн аннесем эпир ачашлӑхсӑн, ачашлӑхсӑр ӳснӗ ачасем эпир. Пирӗн чунсем темле ачаш туйӑмсемпе, ҫепӗҫ туйӑмсемпе пуянланма пултарайман ун чухне. Ҫав вӑхӑтра, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, вӑрҫӑ хыҫҫӑн та. Эп анне ҫывӑрнине астумастӑп пӗчӗк чухне. Эп ӑна шутланӑччӗ, анне ҫывӑрмасть те пуль теттӗмччӗ. Мӗншӗн эп ҫывӑрман чухне вӑл ал ӗҫпе ларать, иртӗннӗ ҫӗрте ура ҫинче вӑл, вара шутлатӑмччӗ, анне ҫывӑрмасть те пуль теттӗмччӗ. Пирӗн кӑштан, пирӗн туйӑмсем ҫав чувственно-эмоциональная сфера, вӑл ҫав тери пуян пулма пултарайман. Анчах та эпир иксӗмӗр телейлӗ ҫул ҫине ӳкнӗ. Музыка пек ҫын туйӑмне якатакан искусство урӑх ҫукка. Чи вӑйлӑ искусство ҫынна туйӑм енчен тата сӑнарлӑ шухӑшлав енчен пуянлатса пыраканни вӑл ҫапах музыка. Питӗ интереслӗ искусство вӑл. Вӑл туйӑмпала вылять ҫынна. И ҫав пиртен ҫав пит яках мар туйӑмлӑ ҫынсене вӑл якатса кӑларнӑ пулмалла. Ҫавӑнпа вот ун сӑвӑра та ун прозӑра та чӗлхи сӑнарлӑ пуян сӑнарлӑ. Вӑл ҫавӑн пекех эп халь тепӗр чухне Юрий Михайлович мӗнле сӑвӑсем каланине итлетӗп те, вӑл тӗнче классикӗнчи сӑвӑсене калать те, туйӑмлӑ калать те, юрланине итлетӗп те, вӗсен ҫав сӑнарлӑ шухӑшлав кашнин Вита, Виталий Григорьевичӑн сӑввисене вуласассӑн, вуласассӑн эпӗ поэт, эпӗ гений тесе кӑкӑр ҫапса ҫӳрекеннисемпе танлаштарсассӑн чылай ҫӳллӗ шайра вӗсем. Анчах вӗсем ӑна малти вырӑна хуман. Артемьев та, Федоров та, Родионов та тата ыттисем те вот, а вӗсен шухӑшлав енӗпеле, шухӑшлав енӗпеле. Вот ҫавӑнпа эпӗ каласшӑн, вӑл пур енлӗ аталаннӑ, эстетика енчен лайӑх пӗлӳ илнӗ. Сӑнарлӑ шухӑшлав енчен пуян тӗпчевҫӗ тесе эп ӑна хак парасшӑн. Вулакан вуланӑ. Вӗсемшӗн чи кирлӗ япала укҫа та мар, вӑхӑт. Вӗсене вӑхӑт ҫитмест. Вӑхӑт питӗ кирлӗ вӗсене. Вӗсен нумай вуламалла, нумай вуламалла. А то теприсем калаҫҫӗ, эп ӑна вуламан, анчах эп ӑна юратмастӑп. А, я Кибеча не читал, но я его не люблю. Вот, вот ҫам пек калама пултараҫҫӗ. Ҫам пек калама пултараҫҫӗ. Вот, а вӗсем вуласа ҫырнӑ. Вуласа ҫырнӑ. Вот, эп ӑна Жоржине ҫапла пӑхап та вӑл чӑтӑмлӑн ҫанта вуласа тухнӑ вӑл, вуланӑ, ҫине тӑрса вуланӑ. Вӑхӑтне ӑҫтан тупнӑ-ши тесе тепӗр чухне вара шухӑшлатӑп, шухӑшлатӑп. Вот ҫавӑн пек шухӑшсем ман ӗнтӗ ҫуралчӗҫ. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Ҫын вӑл икӗ тӗрлӗ. Яланах икӗ тӗрлӗ. Пӗри пӗр хут ҫуралать тейӗпӗр. Малтан ҫуралать вӑл килте, ашшӗ-амӑшшӗн. Вот ҫемьепех ирттерет вӑл. Ак ҫакӑнта ларакан ҫынсем эсир пурте иккӗмӗш хут ҫуралнӑ ҫынсем. Эсир иккӗмӗш хут ҫуралнӑ халӑхшӑн. Ҫын тепре ҫуралать, халӑхшӑн ҫуралать. Вот эсир ҫакӑнта ларакансем, пурте вот куҫран хапсем ҫине, эсир иккӗмӗш хут ҫуралнӑ ҫынсем, халӑхшӑн ҫуралнӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа эсир нумай пулма пултараймаҫҫӗ вӑл ҫакӑн пек ҫынсем. Вӗсем нумай пулма пултараймаҫҫӗ ҫавсем. Ҫавӑнпа кашни питӗ хаклӑ. Кашни питӗ хаклӑ. Ҫавӑнпа ун хакӗ ҫав тери пысӑк вӑл. Вӑл иккӗмӗш хут ҫуралнӑ. Вӑл икӗ хут ҫуралнӑ ҫын. Икӗ хут ҫуралнӑ. Вӑл халӑхшӑн ҫуралнӑ ҫын. Ҫавӑнпа вот хаклӑр пӗр-пӗрне, хисеплӗр пӗр-пӗрне. Вот ҫав ҫавна кӑна эп чӗнсе сӗнсе каласшӑн сире. Тепӗр паха кӑларӑмпа паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Ку вӑл пирӗн хаклӑ профессорӑн ӗҫӗ-хӗлне, пурнӑҫне, пултарулӑхне пур енлӗн ҫутатса паракан ҫӗнӗ кӗнеке. Георгий Иосифович Федоров биобиблиографический справочник. Унпа пире тӗплӗнрех Иван Яковлевич Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн доценчӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Николай Николаевич Осипов паллаштарӗ. Тархасшӑн. Ыркаҫ хисеплӗ Георгий Васильевичӑн пултарулӑхне, унӑн еткерне сума сӑвакан, хисеплекен ӗҫтешӗмӗрсем. Георгий Васильевич Федоровӑн пултарулӑхӗ пирки кунта чӑнах та ҫав тери анлӑ пулнине пурте каларӑмӑр ӗнтӗ, пурте палӑртрӗҫ. Анчах та ҫак 75 ҫул ҫитнӗ тӗле унӑн ӗҫӗн кӑтартмӑшне хатӗрлесе пулман пулсан вӑл ҫав Леонова ҫак уяв тулли пулмастчӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак унӑн ӗҫӗсен кӑтартмӑшне хатӗрлесе халӑх умне ҫитерме шутларӑмӑр. Эпӗ мӗн каласа хӑварасшӑн-ха? Ҫак ӗҫӗсене системӑласа пӑхса тухса хакланӑ чухне, ну, кӗртнӗ чухне кӗнекене хакланӑ мар ӗнтӗ, ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ пулӑмсем асӑрхарӑмӑр. Пӗр-икӗ пулӑм пирки каласа калаҫҫӗ. Георгий Васильевич Федоров чӑннипех те ӑста критик, ӑста тӗпчевҫӗ пулнине ӑҫта курма пулать-ха? Георгий Васильевич вӑл нихҫан та калӑпӑр ҫынна мухтас ӗҫе мала малти вырӑна кӑлармастчӗ. Ҫакӑн пек каларӗҫ пур чӑвашсем, кинӗме хӗрӗме калам та кинӗм илттӗр текен. Вара ҫак унӑн статйисене, ӗҫӗсене пӑхса илнӗ чухне, вырнаҫтарса лартнӑ чухне, ҫул тӑрӑх вырнаҫтарса лартнӑ чухне пӑхатӑн та ҫакӑ курӑнать. Калӑпӑр, вӑл е ку ҫыравҫӑ, паянхи ҫыравҫӑсем те, хӑй пурӑннӑ чухнехи ҫыравҫӑсем те Георгий Иосифович вӗсен ӗҫне хакласса пит юрататчӗҫ, кӗтетчӗҫ темелле ӗнтӗ. Георгий Иосифович пуҫӗпе вӗсен кӗнеки ҫине пӑхса илсе пӗр-ик сӑмах каласса кӗтетчӗҫ. Георгий Васильевич вӑл мӗнле каламалла, паҫӑрах каларӑм, малтанах каларӑмӑр, кирлӗ мар сӑмаха вӑхӑтсӑр калама е калӑпӑр, вӑхӑтсӑр каламастчӗ. Вара ҫакӑн пек, калӑпӑр, тӗнче чӑваш классикӗсен статйисене, чӑваш классикӗсен кӗнекисене тӗпченӗ статьясем, ун хыҫҫӑн вара ҫак вӑхӑчӗпе паян калӑпӑр, паянхи литературӑна тӗпченӗ ҫырнӑ, аталантаракан авторсене тӗпчесе пынӑ. Вот ҫакӑ калӑпӑр, паян ҫырнисене ырана хӑварса вӑл малтан ҫак хамӑр чӑваш литература классикӗсен хайлавӗсене сӗнсе пыратчӗ вулакансене. Вара кунта ӗнтӗ ҫаксене малтан пӑхӑр, кайран хӑвӑр пултарулӑха аталантарӑр тенӗ пек. Вӑт ҫак пӗр евӗрлӗх, пӗр хӑйне евӗрлӗх. Ку вӑл, тӗрӗссипе каласан, ҫав тери мӗн тӗпчевҫӗсемшӗн е ӑслӑлӑх ҫыннисемшӗн лайӑх ӑнӑҫлӑ мел темелле. Тата тепӗр пулӑм пирки кӑна каласа парасшӑн эпӗ. Ҫак Георгий Иосифович хӑйӗн эпир ҫак кӗнеке хуплашки валли тӳнтер енӗ валли сӑмахсем шыранӑ чухне унӑн пурчӗ унӑн сӑвӑ йӗркисене кӗртес терӗмӗр. Вара унта ҫакӑн пек икӗ йӗрке, тӑватӑ йӗркеллӗ вӑл, унта иккӗшне кӑна илсе вуласа парасшӑн эпӗ. Пулчӗ тӗр манӑн шӑпа ҫурмалла, сӑвӑ та, проза та ман ҫырмалла текен каларӑшсем, ну, сӑвӑ йӗркисем пур унӑн. Чӑнах та, вӑл прозӑпа сӑвӑ кӑна мар, вӑл чӗлхеҫ те тата литератор пулнине каласа парасшӑн эпӗ. Ҫакна пӗртак танлаштарасшӑн ҫак сӑвӑ йӗркисем урлӑ. Пирӗн, шел пулин те, ҫыравҫӑсем нумай, лайӑх ҫыракансем те пур. Анчах та Георгий Иосифович вӑл литература ӗҫне пӑртак васкамасӑр килсе кӗчӗ темелле. Унӑн хайлавӗсем вӑл малтан чӗлхеҫ пулса мӗн турӗ, пиҫсе ҫитрӗ, пиҫсе ҫитнӗ темелле ӗнтӗ, чӗлхеҫ пулса. Кайран вара литературӑна. Мӗншӗн тесен литература хайлавне вулакансем эсир пӗлетӗр, литература хайлавӗ вӑл чӗлхе ҫинче, сӑмах ҫинче тытӑнса тӑрать, Ҫавӑнпа та ҫак фразеологи словарӗсенчи тӗслӗхсем, ҫак тӗслӗхсем, вӗсем кашни йӗркере пурӑнаҫҫӗ унӑн Аймӑнтарӗн Кил мулкачи ытарлӑ эскизӗнче. Ҫак ытарлӑхпа фразеологизмсем вӗсем пӗр тӗвӗре, пӗр шӑнӑрта. Вара ҫак Георгий Васильевич Аймӑнтарӗн Кил мулкачи хайлавне, илем литература хайлавне вулатӑн та вара ирӗксерех ҫакӑн пек шухӑш килсе кӗрет. Пирӗн ҫыравҫӑсем темшӗн вырӑсла шухӑшласа тутарла ҫыраҫҫӗ чӑваш ҫыравҫисем. А Георгий Васильевич вара чӑвашла шухӑшласа чӑвашлах ҫырма мехел ҫитерсе пычӗ. Халӗ вара сӑмах Георгий Федоров мӑшӑрне Галина Федоровна Федоровӑна тархасшӑн. Эпӗ малтан вырӑсла калатӑп пуль тесе шухӑшланӑччӗ те чӑвашлах калас. Мӗн каласшӑн эп? Георгий ҫинчен калама темӗн чухлӗ калаҫсан та калаҫса пӗтерес ҫук. Питӗ нумай калама пулать. Чӑнах та шухӑшлатӑп тепӗр чухнех те пӗрре кӑна мар шухӑшланӑ. Турӑ паниех пур ӗнтӗ унра. Пур енчен илсессӗн те, проза енчен те, поэзи енчен те, музыка енчен те, наука ӗҫне илсессӗн те пур енӗпе те тӗлӗнмелли питӗ нумай туса хӑварчӗ вӑл, ӗҫлесе хӑварчӗ. Ну, эп нумай тытса тӑрасшӑн мар. Чи малтан каласшӑн ӗнтӗ ҫак паянхи уява юбилей ячӗпе ирттернӗ уяв темелле ӗнтӗ ӑна, темле каламалла уявах та мар пуль вӑл. Хатӗрлесе ирттерме пулӑшнӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Чи малтанах хальхи пек мар, унчченхи пек ӗнтӗ тӗпчев институчӗ тесех калать ӗнтӗ. Гуманитарный институт тесе каламас-ха. Тӗпчев институтӗнче ӗҫлекен сотрудниксене тата Чӑвашсен патшалӑх университетӗнчи ӗҫлекенсене, Чӑваш педагогика университетӗнче ӗҫлекенсене, научный, научный мар-ха, библиотека Наци библиотекине манса карӑм те чӑвашлӑхам та хумханнипе халь каҫарӑр тархасшӑн. Наци библиотекинче ӗҫлекенсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн ҫак мероприятине ирттерме пулӑшнӑшӑн. Кунсӑр пуҫне халь Николай Николаевич каларӗ-ха ӗнтӗ, юлашки кунсенче кӗнеке тухрӗ Георгий Иосифович Федоров библиографи, биобиблиографический справочник тесе шутланать ӗнтӗ вӑл вырӑсла. Унта чылай унпа пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем аса илнисене пухрӑмӑр ҫак кӗнеке ҫине. Вулама питӗ интереслӗ. Вӑл кӗнекене тата ку таранччен хӑй пурнӑҫӗнче мӗн чухлӗ япала ҫырнӑ вӑл, научнӑй статьясем, ытти япаласем ҫырнӑ, веҫех ҫакӑнта кӗртес терӗмӗр. Вулама тоже питӗ интереслӗ пуль тетӗп. Ҫакӑнта ҫырса панӑ, статьясем ҫырса панӑ ҫынсене те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Вот ҫавӑн пек. Кунсӑр пуҫне тата калама манса кайӑттӑнччӗ чутах, чут манса кайӑттӑнччӗ. Фразеологи словарьне. пуҫтарса кӑлартӑмӑр тес пулать-ха ӗнтӗ. Кунта кӑлартӑмӑр тесе каламас-ха ӗнтӗ. Декабрь уйӑхӗнче тухрӗ иккӗмӗш томӗ, декабрь вӗҫӗнче иккӗмӗш томӗ тухрӗ. Ӑна питӗ тарӑн шухӑшлӑ калаҫусем пулса иртрӗҫ пирӗн. Геннадий Анатольевичпала питӗ нумай пулӑшрӗ тесех калап эп. Мӗншӗн тесессӗн эп наука ҫынни мар, мана вӑл пулӑшни питӗ вырӑнлӑ пулчӗ. Ӑна тоже питӗ тав тӑвасшӑн. Ак ҫак кӗнекене кӑлармашкӑн ӗнтӗ Георгий Федоров текен кӗнекене кӑлармашкӑн Николай Николаевич питӗ нумай ӗҫлерӗ, вӑй хучӗ. Ӑна та питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Пурне те. Ну и манса каймастпӑр пуль. Манса каймастпӑр, часах манса каймастпӑр пуль Георгиевич Федоров ҫинчен. Ун вӑл ҫырнӑ япаласем усса каяҫҫӗ пуль, усӑ кураҫҫӗ пуль унпала. Студентсем те, шкул ачисем те, наука ҫыннисем те, писательсем те. Пӗрле пӗрле ӗҫленӗ, пӗрле ҫӳренӗ. Вӑл сӑвӑ пуххисенче мана ялан ыр кӑмӑлпа тав тӑватчӗ. Чӑваш ташшине малалла аталантарма пулӑшса студентсене ташӑ вӗрентме тесе тунӑ. Эпӗ Галина Федоровна Георгиевич ҫинчен ывӑлӗ пек туяп хама. Мана вӑла ҫав таранччен ҫӳлти шая ҫӗклерӗ темелле. Вӑла эпӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ӳснӗ Кунта 2004 ҫулта унпа паллашрӑм. Вара мана ҫак филологи ӑслӑхӗн кандидачӗ пулма пулӑшрӗ, диссертаци ҫырма пулӑшрӗ, питӗ нумай ӗҫсем ҫырма пулӑшрӗ, статьясем, мӗнсем. Вӗсем патӗнче питӗ нумай темиҫе хут тем пулнӑ. Галина Федоровна питӗ пысӑк тав. Ҫавӑн пек хапӑл туса кӗтсе илнӗшӗн. Тавтапуҫ. Кун сире хам кӑшт иллюстраци кӗнеке. Питӗ пысӑк тав сире куншӑн. Мана ӗҫлеме Чӗнчӗ ӗнтӗ ҫын мӑшӑр. Эпир пӗрле кафедрӑра ӗҫлерӗмӗр. Кунта Родионов ларать усама. Ҫав тери чипер, ну, пулӑшса пычӗҫ. Эп унта килте, хам килти пекех пӗр ҫемьере пурӑннӑпа ӗҫлесе пурӑнтӑм. Тав сире ҫавӑн пек кӑмӑллӑ мӑшӑр. Хӑвӑра тата. Кунта ларакан юлташсенчен юлашкинчен татах каҫару ыйтатӑп ӗнтӗ. Питӗ паян хумханатӑп эп. Ҫавӑнпа йӗркеллӗ калаймарӑм. Вырнаҫуллӑ калаймарӑм пулмалла. Вера Никифоровна калаҫасшӑнччӗ пулмалла. Халь вӑл ҫынна калап эпир Федоров Георгий Иосифович. Эп пӗлнӗ чухне Юрка Федоров пулса вӑл. Вӑл Патаккассинче ҫуралнӑ, эп Мулкачкассинче. Вара хутар шкулӗ пӗтернӗ, вӑл та эп те. Ҫавӑнпа хутар шкулне ҫитме хамӑр тӑван ялсенчен тӑват-пилӗк ҫухрӑм кашни кун ҫӳренӗ. Хӗлле те ҫулла та пӗтӗмпех. Вот. Халь ӗнтӗ питӗ нумай сӑмах каларӗҫ. Ӑслӑ, паллӑ тесе хам шутласарах ма ыйтмаҫҫӗ, ӑҫта ҫын пек ӑслӑ ҫын, ӑҫтан тухнӑ, мӗнле ҫӗр ҫинчен? Это что за малая родина была? Следовательно, и наша Шумерлинская земля тоже родила вот такого талантливого человека. Я горжусь им. И коротко. Хочу выразить свою гордость за земляка Георгия Иосифовича, ученого, исследователя, профессора. Родился он в маленькой чувашской деревушке, где не было ни школы, ни клуба. И сейчас нет. Скромный деревенский парнишка, благодаря целеустремленности, упорству, дошел до степеней известных. Среднее образование Георгий получил в Хадарской средней школе имени Ильи Николаевича Ульянова в Шумерлинском районе. Это замечательная школа. Несомненно, любовь к родному языку, поэзия, к песням Георгию привили учителя ульяновцы. Уходя из школы, выпускники вместе с аттестатом зрелости получали памятный листок такого содержания. Вот такой памятный листок у меня есть, оставил там, положил в сумке. Там написано, ты получил аттестат о среднем образовании и вступаешь на широкую дорогу самостоятельной жизни. Всюду и всегда помни, что ты воспитанник нашей школы, основанной отцом великого Ленина Ильей Николаевичем Ульяновым. Пусть слова торжественного обещания будут девизом всей твоей жизни. Я ученик Хадарской средней школы, основанной Ульяновым, торжественно обещаю добросовестным отношением к труду, учению, активным участием в общественной жизни и отличным поведением оправдывать это высокое звание, настойчиво воспитывать в себе ленинские черты, всегда и во всем бороться за честь родной школы. Клятву дал, слово сдержал. Это речь о нашем Георгии Иосифовиче. Память о Георгии Иосифовиче Федорове мы сохраним в наших сердцах. Спасибо. Пӗрле ларнӑ чухне витрерӗм чунтан хаклӑ ҫын сӑмахне кӑлармастӑп асран. Хавар-хавар теҫҫӗ ҫулсем, ҫулсем чӗрере хӑвараҫҫӗ сӑнне, сӑнне. Эс каланӑ манми сӑмахсем пурӑнма вӑй параҫҫӗ анне. Тин курса юратса эс ӳстертӗн мана, Ах, аннеҫӗм, анне, чӗремре кӑна. Хӑвӑрт-хӑвӑрт иртеҫҫӗ ҫулсем, ҫулсем, чӗрере хӑвараҫҫӗ сӑнне, сӑнне. Эс каланӑ манми сӑмахсем пурӑнма вӑй параҫҫӗ анне. Тӑван ен, тӑван кил яланах ман умра. Эсӗр панӑ ӑш-пил упранать асӑмра. Хӑвӑрт-хӑвӑрт иртеҫҫӗ ҫулсем, ҫулсем чӗрере хӑвараҫҫӗ сӑнне, сӑнне. Эс каланӑ манми сӑмахсем пурӑнма вӑй параҫҫӗ анне. Хӑвӑрт-хӑвӑрт иртеҫҫӗ ҫулсем, ҫулсем чӗрере.